mipite ho, nilhah pha. Amasapen in 2018 Christmas apat a 2019 i program te ho lolhing tah a hin pui uva, Pathen thangvah in um hen. Bible chang khat in sim ta inge. Psalm 116, chang 12, 13. Thilpha simjou lou eibolpeh jeh a Pakai chu ipi kapeh ding hitam? Huhhingna chu khon bangin damsang inting, Pakai minin taovin e. Hiche Pathen thu ahi. Tuni lha kimanchahna diu chomlam tah in phongdoh inge. Choir seat hin lopeh u hi Women Department ho ahin. Choir diu, aban teng le man Bible simdohna anei ding. Aban teng le houbung secretary pan phat ahin kilah le, chujou teng speaker pan phat ahin kilah ding ahi. Tia chu kimanchah diu ahin, tuhin choir ho vahchoi lasa dingin kou tauve. Vahchoila ngaitah hin sahdoh peh uva, Women Department ho jal in Pathen thangvah in umhen. Pathen in mo jong man chojom jing hen lang phatthei boh tauhen. Tuhin, nungah Haneichong, Bible sim ding kahin bol. Exodus bung 17, chang 14, 15, 16. Exodus bung 17, chang 14, 15, 16. Chuin Pakaiyin Mosi jah a aseijin, hiche gal kisah thu hi het jing jeng din, lekhabu sung khat na sun inlang, chule hiche lekha chu Joshua nabeng teni a avel in vel simpeh kit in. Hitobanga hi keiman vannoiya kona Amalek kahet jingna chu kum noiya kanoi mang hel ding ahije, ati. 15. Hichun Mosin maicham khat asemin, hiche maicham chu amin, Pakai chu kaponlam ahi, tin asah in ahi. 16. Ijeh inem itile aman aseijin, Pakai laltouna chunga pang khut chun gal asat ahibouve. Amalek douna Pakaiyin akhang khanga gal abol ding ahi, tin aseitai. Athutheng isimdoh nauva ichan cheh uva ding Pathen in phatthei boh peh tauhen. Bible chang kichehsa a hin simdoh peh uva, nungah Haneichong Haokip. Ama jal in jong Pathen thangvah in umhen lang, Pathen in ama jong mangcha jom jing hen. Tuhin male voice ho lasa dingin ikou tauve. Pathen loupina dingin, Pastor pa a kona deilhen dungjuiyin, hinkho thah mel akidang e, lhandampu kamu in ti chu, ama deisah dungjuiya Pathen loupina dinga kahin sahdoh nom ahi. Yang kiwal ka chat ni te. Pathen vahchoiva ngaitah in sahdoh piu, male voice ho jal in jong Pathen thangvah in um hen lang, Pathen in amaho jong mangcha jong hen lang phatthei boh jing tahen. Tuhin houbung secretary pa phat kahin pe e. Houin kaidan percent hi kavet na hile, hoi kasan e, kati le chu ipi ham tile, jani lhah jong hijat hi kaidoh uvin, tuni lhah jong hijat hi kaidoh uvin ahile ahoi kati hi. Jani lhah sangin tuni lhah hin hung tam henlang kiboi le vang chun, farewell ni ahi jeh a hung ahi ti ding hung hi ding ahi. Hichu chu sei ding um behseh ahi, hoi kasa e. Chule achaina hi toh lhon a hi, ipi gel uvam tuni lhah hi. Tuni achaina hitan, itia hi ipi gel uvam. Achaina hi vanga ima hi chom lou ding ahi, tai gel lou ding, ti gel lou. Achaina imana chu, ipha phat a ha pen a, pen a ha sa sei lou hi dih lou ahi. Ithanopna dungjuia chu pan ilah diu ahi. Achaina hi jat chu mai kigot lou diu ahi. Lou jeh a pon masa ahi. Kipa umin, tuni lhah in maicham mi 16 a kon ahung lut in, 10 a khat jong ahung lut in, athil a hung kituh maicham hi, kopipa le mot aumin ahi. Het dinga lom ho in hetsah uva, houbung secretary pa chunga kipa thu seiyin. Tuhin Pathen phattheibohna chang pumin pastor pan aphat hin kila intin. Aman aphat lah sunga hin Pathen soh dinga lom ho jong hin thensopi dingin kahin tem e. Houbung mite ho, thabon cha lim ni la pa. Pakai aphai. Phat jouse. Phat jouse. Pakai aphai. Pathen loupina chang tahen. Amen. Kipa um lheh jengin Christmas, New Year hung kichai ding ahitai. Hung kichai ding ahitai. Lungthim a lunglhaina tampi um e. Kipa um lheh jengin tuni lhah jong hi. Tu jingkah sangin itam talou in, anom jep kit in. Ahim hima hi, achai. Kum kit lha kit le hin, Pathen in program itobang a gon ham chu isei thei lou jeh in, phat inei cha sunu. Pathen loupina dinga iman u hi, kipa um tah ahi. Itokhom ho, tandona hin nei inge kate. Ka kipah uve Pakai, hinkho pha, phat pha, nikho pha nangin neipeh uva. Tukum a dinga ni chan na ho jong program kan kin gon te ho, tuni lha jong phatecha hin lo thei a. Khosung veng sunga hahsatna boina thi le man umlou hel a, nomtah a Pakai nangma ka vahchoi thei uva. Na thua jong kitilkhou thei a, Pakai nangman ka kipana te ho jong nangma samkhom thei le phongdoh thei a nei koi jin, hallelujah tin thangvahna sangpen nangma ka pe. Pakai, tuni lha in jong na chaten nangma ka hin bel nauva, soma khat kipa maicham, Pakai tunin chan a, na houin theng a dinga kichan lou hel a na houbuh miten, na lenggam a dinga natohna dinga hin kihou jal in nang ka thangvah kit in ahi. Ka tohkhom ho, Pathen got in suphung in, sutheng a, na lenggam a dinga mangcha a, akhoh laitah le apoimo laitah kimanchah thei hina dingin, na sum in nangin sutheng a Pathen got dingin nangma khut a ka hin lang in ahi. Tuni lha hitabang a, Pa khut in lhang a, na maicham hin bel ho Pakai agu sisah lou a, lhagao lam tahsa lam a Pathen bohna chan theina ding uvin, a insung cheu Pakai nangman ahina cheu a nangin Pathen na boh dingin ka hin taopi kit in ahi. Lolhinna hinkho ape a, kipana pe a, chomna pe a, lungmonna pe a, Pakai nangma lenggam a natoh a kona lhadan hilou a, na loupina joh hi Pakai nangman aphat seh a galo theina ding uvin, tuni lha Pakai maicham hin bel ho jouse dingin na khut a ka hin lang kit in ahi. Tuni lha in na soh keima jong Pakai, ni ni, ni thum sunga na thu ka seina Pakai, achaina chan gei a nei dinsah ding jong nang ka thangvah in ahi. Pakai, ka thuseina dinga ei dinhu ding le ei taopi a houbung mite ho jouse, tuni chan a Pakai nangman hitabang a houbung mite ei taopi ho jal a Pakai, lolhinna ka nei hih jeh in, amaho jal in jong kipa thu seiyin thangvahna nangma ka pe in ahi. Tuni lha jong Pakai, na thu hi mi ahina banga ka phondoh a, ka seidoh theina dingin, na sohhat lou kam hi nangin hin mangcha a, na houbung mite lah a na phondoh nom thucheng ho hin phongdoh kit ngai dingin, keima ho ka hiuvin ka phatte ho, ka tolom ho hin ijakai jongle nangma khut a kahung kilhan uva eihuhhing uva, ka Pakai u deitah Nazareth Jesu min in kahung taovin ahi. Bible theng khat hin simdoh uving kati, anju in chanu hin kicheng tah in hin simdoh pi tauvin, ken khat hin simdoh uving kati. Exodus bung 17, chang 9, chang 10 na chun hin sim inge. Exodus bung 17, chang 9, chang 10 na chun. Hichun Mose in jong Joshua jah chun aseiyin, nangin jong eiho galsat ding mi lhangdoh inlang, chule chen lang, Amalek kitipa khutoh kakisat tan. Jing tengle keiman kakhut tah in Pathen tenggol hin choi ingting, lhangbum a khun hung pang nange ati. Mose in ahil tobang bang chun Joshua jong abol in, hiti chun Amalek toh akisat tai. Chuphat in Mose le Aaron chule Hur jong chu lhangbum lama akaltou tauve. Pathen in phatthei boh peh tauhen. Tuni lha a chaina thupi a iseidoh nom u hi, Pakai chu kaponlam ahi, ahiloule Pakai chu kagaljona. Pakai chu kaponlam ahiloule Pakai chu kagaljona ti hi thupi mangcha chomlam tah a ikihou diu ahi. Tukum kum thah imu toh kilhonna Moses in, Pakai chu kapon, Pakai chu kagaljona ahi ti sam thei dingin, tuni nilhah hi hiche athah uva igeldoh kit diuvin kahin deilhen in. Amalek mite hi Israel te do dingin ahung kon tauvin ahi. Hiche hung kon ding u hin, tuni lha isei nom u hi, point thum bou isei ding ahi. Hiche point thum lah chun akhatna hi, khutdop sang. Mose in akhut adop sang in, mol chunga akal in ahi, Bible a imu chun. Hiche akaltou uva, chuteng le, mol chunga akaltou uva, akhut adop sang, hitia adop sang hin. Verse 11 lama chun. Thupi a hin khut dop sang a hin thupi mun neo thum hi aume. Hiche chu kasei doh nom e. Khut dop sang iti teng ahile, keima kadin ding ahi ati. Kadin ding ahi. Hilanga nahon gal nasat ding u ahi, keima hilanga kadin ding ahi. Lamkai khat ahi nai. Tunin jong nensena chom chom a lamkai te ho hi. Lamkai ho jal hin vaihomna, chule thumopna kinei ji. Chuteng le ama jong hi vana le, keima kadin ding ati hin ipi aseina ham iti ahile, keima jong hi kiging jinga um ding atina ahi chu na. Lamkai khat hi akiging ji. Helou kiti chu. Ahung lhung ding. Chuteng le apat kana toh ding hi henlang. Iya ka jong le kiging dan. Neilou kiti chu lamkai dinga hinglou ti nai. Hi ama hi mu nai lamkai ding khat ahi nai Moses thu hi kasei doh nom e. Ama hi alertness. Chingthei tah a. Gal hilanga nakisat ding keiman na kadinpi ding ahi. Tuna a mi tamjo, tamtah lamkai hi vana hile. Mi toh ding asei a aman. Koiman athu ngai behseh lou. Ama hilai a, keima katou nomsel ding ahin, kei konhu sunga kaum ding ahin, nahon gal kasat ding tile. Athanom na ding. Thanom lou ve ding ahi. Hichun aman asei, keima jong hi kadin ding, chuteng le kakhut jong kadop sang ding ahi. Chuteng le mol a jong kakaltou a, hiche kahin dop sang ding ti chu imu e. Chuti le isei nom chu ipi ham tile, lamkai kiti hi, kiging jinga, alert tah a um ding, chingthei tah a um ding ti. Lamkai chingthei lou a um teng ahile, amipi ho chu agalmi ten ajo ding tina ahi. Hichun ivet na hile, Mosi in athupi dungjuiyin ama jong hi akipat lou na toh. Tuna jong ilamkaina sunga hi, aman hon hin dong henlang, chule amahon hin bol le ti chun. Lamkai hina chu, hinante, hijongle min a, apachat thei. Hung uvo tang tau hite, chule hung uvo, bol pan tau te, ti ama lamkai tah kipan ding ahi. Chule anina chun, lhangbum a ading e, lhangbum chunga ading e, ding ding kahi ati. Achutah le, lhangbum chu min ipi asei nam tia ivet na hile, phatecha chu ivet na hile. Ama hin thil muna na, vision, iti le, mu theina iti ding. Mu theina hi hoitah in kamu ding ahi ti chu. Ana toh jing bol ding na. Lamkai khat in min na toh a jongle, he jong he phalou, ipi kibol lou, ipi kidong ham ti jong helou na ti chu. Hia chu ama hin, gal kisat hi molbum a kadin ding ahi. Hoitah a kavet ding, chule, ana lou, he lou ham ti, photchenna nasatah a nei. Ajeh chu ama hi ateh lam jong ahitan. Galsatna jong pang thei talou ahi. Hijeh jongle, aman pan la te hijeh jongle, hiche molbum chunga chu dinga, agalsat dan chu itan bong nam ti hi. Thil muna anei theina dingin molbum a chu kadin ding ahi. Konhu a chu um inge kati. Hichun lhangbum a chun le, chute chan a ve tan ahi. Ahile lamkai khat in na kitong thil kibol ho jouse, phatecha amu ding ahi chu. Amu chin ding ahi. Apha hihen lang ase hijongle, ipi tinam dinmun chu adinmun u itobang nam ti chu lamkai ahina khat a amu teitei ding tina. Tuna houbung sunga lamkai hon imu tapoi tia kaseina chu hidih lou. Lamkai khat in hitobang dinmun chu anei ding ahi ti chu isei doh nom dia kahin sei. Pathen naitohna uva hi kum sim kum seh le hin, kum ni dan seh le, KBC kivaipohna dungjuia hi, lamkai ho hi kilhem jui a, post chom chom a che a, chuteng le natoh mun chom chom a hi kikilhem ji a, kitong ji, kitong ji. Pastor ho jeng jong hi, Kum ni hung lhin, kum ni hung lhin teng le, mun chom a kiche. Kitong nom jong le kitong thei talou ahi. Kei jong hi, tukum hi kum ni channa hung hitan, kum ni kanei in. Abana hi hoilai kachu ding ham chu ken kasei thei. Hoilai a katoh ding ham, ipi katoh ding ham, hoiya kache ding ham, England a kaum ding ham, Bible a kaum ding ham, kisei thei. Katohna ding mun. Hitabanga lamkai ho chun atohna mun chu kichen tah a het ding ahi ti chu hiche Moses koma chun hetah ding ahi. Chuteng le, hiche point khatna khutdop sang atina muna chu athumna point, sub point a thum, athumna chu Pakai tenggol. Atenggol chu kidop ma, ama hi. Hichea chu kadin ding, molvum chunga chu kadin ding ahi. Hichea Pathen tenggol hin thaneina avetsah in ahi. Hiche tenggol chun Pharaoh le aloite ho akimaitopi ahi. Hiche tenggol chun twisanpi jong chu ahi ahi. Thaneina. Hichun katenggol chu kakhut a choi inge ati ahi. Thaneina, Pathen thaneina chu ama na kicheh e. Tuna jong nang le kei jong thaneina hi, ipi thaneina chu na kicheh a? Nangma na thaneina chu ipi na thaneina ham? Satan a tha nanei ham? Ahilouleh nangma boltheina thaneina chu ham? Ahilouleh mi power a kona thaneina nanei jong ham? Thaneina kinei soh kei. Hijongle Moses ma anei anei hi, katenggol chu kakhut a kachoi ding ahi. Atenggol chu ama dinga athaneina. Chuteng le ka Pathen chu kakhut choi a kachoi ahi. Athaneina hi Pathen amanchah pa hi. Aman alhasuh pon ahi. Hichea kona chu twisanpi jong chu ahi ama le. Aman asumil thei lou. Agaljona ding ahi. Twisanpi jong chu goni kisu dinga, twipi jong chu kiting den dinga. Lam ajot kaina chu, hiche hi aman asumil pon ahi. Pakai mina thaneina ichan pau hi. Tuna nang le kei jong iti iman nam ti hi isei doh nom ahi. Pathen boltheina eipeh thaneina, seitheina, boltheina, tohtheina eipeh ho hi Pathen lungdei a, Pathen a dinga kisonna inei na, ti jong kivet ding kadei um kasan ahi. Chule aban joma point nina ilutna ding uva hin, Moses chu akhut agih tai. Gal asat pat uva hi, akhut hi adop sang lai chan sa hi Amalek mite ho hi. Adop sang lai chan a hi Amalek mite chu ajong. Akhut hi hung kisuh suh ahile, Amalek mite Israel te hi ano kit u ahi. Hichun hitabanga hi pan ala lai tah hin akhut chu hung gih dan ahi. Hiche lai ga tekahpeh thei dinga chu mihem te ho jouse jong hin, gal a kom kom le Pathen ngaitohna uva hin, o, kilhahsuh nau avetsah ahi na. Kilhahsuh. Houin jong tunin vang kaitho tapou nge. Soma kajong pi katu. Hinla, pungkal khat ham pungkal ni ham aman diu va pat a chu ama hi hung kisuh, hung kisuh ahitai. Hiche teng tah chule chun, agalmite hin ano tauvin ahi. Ti chu kimu ahi. Ihinkho sung uva hi, tuna ihinkho uva hi, veleu hen. Mose thachol banga, o, chacha akhut ahung lhahsuh suh banga chu, nahinkho a jong na testimony ho jong hi, kal le, kal a le hin, leiset a cheng hi nalai jeh u chun, setna hon hin jo uva hing le phat ati lai. I ngaito ahile, i natohna uva jong kithachol thei ahi. Houin i kaina uva jong kichol thei ahi. Thilpeh i bolna uva jong kilhasam thei ahi. Ahi ding mong ahi. I lhahsuh bei lou ding ahi. I sei nom chu. La khat a sa pa ma kisa khat. Ka ja nom tah khat chu, ipi ham itile, "The longer I serve him, the sweeter it grows," ati. Ama kin kaha bol chan hin, atuina akhang jeh, akhang jeh ati chu na. Hiche la skim pai ka ngai ko. Eiho hi itoh uva ahile, kichol cheh, kichol cheh, kichol cheh jeng. Hilai la skim pai hi phatah a ka ngaito ahile, ka pachat le hin. Kaha toh chan hin, the sweeter it grow. It grow, iti. Na kaha toh lai chan in, atui cheh, atui cheh, atui cheh jeng ati chu, Pathen na kaha toh chan in. Kimkhat in Pathen na iha toh uva le, kilhasu, kilhasu cheh ahi. Miho, mi Pathen mite hon vang, Pathen na toh uva le, atui cheh, atui cheh, atui cheh, alhum cheh jeng in ahi ati chu. Tuin houbung mite ho kive hen lang hile, achol a, anang a, kum sunga houin kai lou chu ka vet ji le, ka la la le hin. Mi tampi hung kai ji tapoi. Ju lai, rainy season lai, chavang lai, Christmas kun lai, ka na le mi hung the chet chet a le. Houin jong chu ka la la le, lungset um a. Koima kitha nom lou hitam. Pakai, nangma na vel ding um lou hitam. Mi themcha cha bou hi akikhom ji. Lunghel a vang le. I ngaito ahile, mi mo hin lhahsamna nei tante, ti chu na khot chi nei na. O, Pakai nanga dinga kipah thanom hi, ka lhahsamna lou hitai, ti chun, houin kai jong chu na khot. Mi ahi u hin, hijongle, hitabang tah chu lhahsamna um ding ahi. Lhahsamna um jongle, hiche a kona chu pan i lah teitei ding tina ahi. Hichun aman, ka tha chol tai, ti hin um ta hen lang, nga ta hen lang le aman gal alal ta ding ahi. Moses in gal alal ta ding ahi. Amite ho jouse, agal miten ahin sat cham uva, amaho hi gal lal ding ahi. Hijongle ama kihangbolna na in, akhut chu adom na na ta. Hitabang adop laitah chun, athumna a, kithokhomna khut hung jao tan ahi. Helpful hand iti ding ham. Kithokhomna. Gal hi alal ding tah diu chun ama hi dop ngai tan ahi. Moses chu achangseh in ading jou tapon ahi ti chu. Atohkhompi Aaron le Hur kiti pa hin ana helon tan ahi. Amani ahung lhon in Moses khut chu alangkhat gel in apang lhon in adom sang lhon tan ahi. Tuna jong i lhahsam khan le, nang na lhahsam khan le, kei ka lhahsam khan le, i kithokhom ding ahi na. Taona jong nang na lhahsam khom le, Bo sopi nang i toh na vai na mo. Kei ka iti ka me. Hung o, taona ka mang hite. Hung o, houin ka kai hite. Ipi ti hitam. Kithokhom ngai ahi na. Ijat a kipan lhahsam khom a. Achol teng le abana kithopi ding. Hichun ama jong hin achol tai ti amu phat in akhut ana namsang lhon tan ahi. Pathen khut ahi. Hiche adopsang laichan uva Pathen in amaho hi panpi chu ahet phat uvin, Pathen khut ahi ti ahet phat uvin, dan anei tan ti chu adopsang tan ahi. Hitichun Amalek te toh akisat nau chu akithokhomna jal uvin, hilanga Joshua le sepai te ho jousen gal phatah in asat uvin, hilama jo theina diuva panla a Moses le Aaron, Hur kiti ho chu phatah keicha in hung kithokhom tauvin, gal jona chu anei tan ahi. Tunia jong Satan gal ijona diuva hin ichan cheh cheh a ijo lou ding ahi. Gal a kaum kum le eiho kithokhomna jal a hi hitabanga chu pachanna, gal jona inei ding u ahi. Hia chu tuni lai seinom pen chu Moses in ka gal jona ka ponlah ahi. Pakai chu ka ponlap ahi ti hi. Pakai chu ka galjona ahi tina ahi. Maicham asem tan ahi. Galjona. Tukum lhung keiya hin kimanchahna ding uva hin. Kum lhun teng le Pakai hi ka galjona. Ahilouleh Pakai hi ka ponlap ahi. Iti thei dinga. Kigonna nei dingin Pakai min in kitem u ahi. Tukum hi, adeh in Christmas in manna chung uva hin ka ven ahile. Adeh in nute langa kona, Chawm ho loi hi. Pan nasatah la. Pan nasatah la nau kati chu. Ka jong le Chawm a. Eiho ni laiya Pathen thu isei uva. Ilam uva nomtah in sungin eiho ni ading don ding amaho kisah ui. Chuteng le, la jong hung sa uvin, ka la la jong le hung lam u. Ka ngaito na hile. Thil dang khat na hita kingansea, hita kibol a le. Kimol bolna toh kilou chu. Atoh mun u chu ve na le na. Eiho la nomtah ilam uva. Idu du kisei uva, chatam in pe u. Alhum jep in pe u. Atam jep in pe u tina la idei dei kisei. Amaho hung uva. Inhotpi uva nomtah inei uva. Ka la la jong le amaho participate hi chila in la jao nom uvin. Tua hi, Deacon Paul ho toh ka lam ding u ahi ti hung lam kit jiu na. Kipa um kasa le jing. Pathen lhacha kingansena, ahina bang tah pan ala te ho hi. Kipa um kasa le jing. Houbung a pan ilah na, ipan lah nungjui jeh a pan ilah ho. Pathen loupina ding ahi. Atum pen jong amaho chunga hin, kipa thu kahin sei. Mi neh ding don dinga kisa lal a, chuteng le Pathen thu jong ngai man talou va, vachoi la jong sa man talou va. Hitabanga hinkho man ho hi, kipapi um kasa lheh jengin, Pathen in a inchung cheu ama cheh phattheiboh intin, lolhinna sangtah jong nei intin. Hijeh chun Moses jong hi ka ngaito na hile, Aaron, Hur chule Joshua ho kiu jong ahi tapon. Hijeh chun kithokhomna nasatah in anei khom in ahile, galjona khu chu in amangcha tan ahi. Tunin vannoi leiset muntin ivet le, boina, boina ngen ahi tan ahi. Chule lhahsamna jong tampi um tan. Boina jong Christian ho jong chu ivet le lhasuh cheh, lhasuh cheh cheh ahi tan ahi. Chuteng le, huhhingna thupha hung ponna lang ho jong chu ivet le, tulai hi daigam tam, daigam tam bang a um tan. Achutile hiche lhahsamna, hiche galpa hi, ikijosah lou ding uva, Pakai mina ikitem u ahi. Hijeh chun tukum a jong hi pan phatah lah a, Pakai hi ka galjona ahi, Pakai hi ka ponlap ahi ti, iti thei ding hi. Tuni lha chomlam tah a isei doh nom u ahi. I Pakai u hi galjou Pathen ahi. Pathen chu eiho jong galjona chu eipeh u ahitan. Satan chu gal lal dingin eidei jin ahi. Pakai gal eisatpeh uva, chule ama tah in hiche khut a kona chu gal lap ahi iti theina ding uvin. Pathen thu ngai thei dinga hinna damna eipeh uva Pathen thangvah in hen lang. Pathen thu eiseipeh uva Pastor pa jong Pathen in phattheiboh hen lang, mangcha jom jing tahen. Houbung mite ho khatvei beh amen tiu te. Pathen in damna eipeh uva, Pathen thu jahna ding nakol eipeh uva, houin mun jon thei dinga hinna damna eipeh uva Pathen thangvah in um hen. Amen. Kipa ume. Tuhin phat jouse, Lenkhom lamkai te ni khona kahin pe diu e. Taona mang ding chu Pu Lamkhao, Mission Secretary pu hi, ajo le imanpi diu hin, hiche masang chun. Tuni lha lenkhom hi iti bol diu ham? Lenkhom phat sunga hi ipi ipi um dan ti ho jong khat kan seidoh nom e. Lenkhom phat sunga hi report, eiho Program Committee Secretary pu a kona report pehna um ding ahi. Function Chairman pu a kona, Committee Chairman pu a kona kipa thuseina um ding ahi. Chutah le, kipaman hopdohna hi Christmas Committee a kona jong um ding ahi. Deacon Board side na jong um ding ahi. Suna memento mi thum a ana kipedoh lou lai jong chu tuni lha pedoh ding ahi. Chutah le, tuni lha hi, lenkhom hi iti chan ibol ding ham ti hi lamkai hon jong, committee hon jong akitep thei poi. Abona hi mipi khut a hung um ding ahi. Iti um ding ham tile, eiho interest dungjuiya, interest dungjuiya hi lenkhom bol diu ahi. Interest chu hoilai kive ding ham tile, mi atam jeh a chu interest aum e kiti thei lou ding ahi tuni lha. Eihon gel u hi mi atam tou le, mipin interest anei tia ilah u hi. Chuchu hilou ding tuni lha hi. Aum jouse hin la asah na ham, chuchu interest a kila. Ahile dahana bol bang a thi ta tu ho chu kitai lou ding. Hia chu interest hung kiti pa chu, ahile chu thanom tah la asah chu interest hi chu. Ahile hia chu thi ta chu kitou tou jong chu la hana chu pachat ding pa chu interest kiti la chu jao talou hi ma chu. Hia chu tulai mi interest a, lenkhom hi ibol diu hi. Tuna banin, tuni lha a lenkhom lamkai dinga committee na ngan si tu ji, nungah Beineihin, Misa Umai Olam, ti na pante. Eiho houbung li ni tauvin. Akihet vang a chu phatecha akihe lou kitam ahi jeh chun. Hoiya ma. Lamkai nu ho langa. Ha? Iti ham? Tuni lha a lamkai dinga program min chong chu nungah Beineihin, ama hi imacha report jong ahin bol poi, ajao thom hinan ding ti ahi. Tu phat chana umlou jeh hin, nopmo sa pou hitin, ajo teng le chun hung um nante. Tuin program hi thupi tah, mihon phatecha ingai lou kho, ihet lou kho khat le ni ga lha masa pen u hitin, ajo teng le phat, lenkhom kipatna ding le chadonna ding le thangvahna chu deacon pun taona imanpi diu ahi. Tuni lha lamkai ding nu jong hung hi lai hin. Tuna masa pen in le chairman pu in kipa. Tun lha phat na Christmas le New Year 2018-19 finance report pe thei dinga, kei le ka insung mite Pathen in damna eipeh jeh in, masapen in ama thangvahna kahin pe e. Tuni lha hin amasapen dingin, date 30 nilhah a New Year khovel in ajeh report chu hin pe masapen inge. Hiche nilhah hin group thum in ikhom uvin, amaho pu ding ahin Men Department, Women Department, chule Youth Department in ikhom khen uvin. Hiche thum in adondoh jat, amu jat chu hin sei inge. Youth te in 20,250 amu in, Men Department in 31,720, Women Department in 31,660 amu in, agoma chu New Year khovel na imu jat u hi 83,630 ahi e. Tuhin, tuchung Christmas le New Year program imanna sung uva income report hin pe inge. Income hi kipehna, in bula kipehna hin, lakh khat le sang somni le li, 1,24,000, sorry, 1,02,400. 1,02,400 hung lut in, kipehna in bula hin, sponsor a hin 70,000 hung lut in, khovel na Christmas a hin 76,040 ahung lut in, New Year a hi 83,630 ahung lut in, khovel na a Christmas le New Year a imu jat na chu 1,59,670 ahi. Chule sports a guest ho a kona income, gift a kimu chu 29,000 ahin. Agoma total income hi 3,61,070 ahi e. Expenditure hi Christmas le New Year chadonna a hin 45,280. 45,280 hung lut in, sorry, akimang in, nehthei chohna ahin 1,10,000, 1,10,000 ahin, adang dang a sum chen ho chu hile sound and light ahin, decoration ahin, kipaman ho ahin, thing le go chohna ahin, meihol ahin, diesel, chule changman 31st midnight na banner ho, adang dang jouse agoma hin 1,85,950 ache in, tua cash balance um hi 20,200. Cash balance hi 20,200 aum e. Tua report kapeh hi agom lama kahin peh ahi in, detail report hi houbung assembly ding le imu thei diu ahi e. Tun lha a kahin peh louna ajeh jong chu, akichai ni ahi toh, phat hi hom tho soh kei diu ahi jeh a chu, draft a hi si income le expenditure statement kahin peh ahi e, kakipah e. Amen. Masapen in, tusung program Christmas ahi, chule kum thah ahi. Achaina pen program gei in pui uva, Pathen chu thangvah nei piuvin. Hiche toh kilhon in, tun lha chan geiya phatecha a program a hung pang ho jouse chunga committee kilhon in kipa thu kahin sei e, mipi chunga kipa thu kahin sei e. Tukum Christmas le New Year program a, ahilou le committee ana kilhen doh ho lah a, lamkai kana kilhen u thusim chu tun lha hi video ana kikap doh hen lang tun lha hin phat chomkhat beh hi projector lah hin hung kikap hen nakivetsah u le kalung u ahi. Chin lha kana boi dan u chu nangho hetlou a keiho chu seithei lou le kana boi u ahi. Hijongle Pathen lungset in, Pathen mapui hoina jal in hung cha louvin, lamkai ho la samtah hiu jongle, nangho potthona le Pathen mapuina jal in achaina hung lhun thei tah kit jiuvin, avel in Pathen thangvahna kahin pe ahi. Tu chunga hi program committee ho chu, mite ho khat le ni asei in, ipi ti ham mic jong gingdoh poi. Keiho hi laiya kichu uva, uva stage a dingdoh jong akihol mo jiu hi. Alou thei lou a by force a hung dingdoh jiu kahiuvin. Mihem hina in program kiman sung uva, lamkai hina a, mopo khat hina a, seikhel bolkhel um jongle, Pakai mina neina ngaidam ding uvin, kipa thu kahin sei masangin committee thalheng in ngaidam kahin thum in ahi. Committee ho in, tuni chan gei hin, kajo chan uva, kahung pan nau chu ha sei jongle, sei hih u jongle, neimu, neihet u chu ahitan. Hinlah, tuni lha hin, thudang sei talouvin, achaina nikho jong hin, phat jong ikino diu hin, ahivangin phat kino jongle, keihon phat kana lah lou ho jouse chu tuni lha hi kahin kikoi be diu hin. Ijeh inem itile kei thuphon kichai chai le lamkai hon kikhenna sem u jong kihelou hi. Phat sot tah kahin lah ding ahi ti jong chu, nangho jouse koma permission kahin kilah masat ahi. Iti chan kathusei lou ho tuni lha hi thu kahin lah ding ahi ti ding ahi, kahin kikop ding ahi. Tuchung in Pathen lungset in, eiho church pastor pa in, Pathen thu ngeitah eiseipeh uvin. Chule, speaker mun chom a kikou hen lang hile, neh le chah hin, adang dang a kiboipi ding hin. Tuchunga hi committee in kaboipi lou u hin. Understood na chu pastor nu chu katuti ngen sei jeng u hin. Hijeh chun tun lha hi pastor nu chunga kipa thu kahin sei e. Nidang a chu, in neipu ahilou le, pastor pa hina jeh in tuchunga hi Christmas committee chairman, Christmas speaker hina eijen diu hin jeh a hi tun lha hi committee in ama chunga hung kipa thu kahin sei ahin. Chuban le pastor pa jong thupi ngeitah Pathen thu a eitilkhou nau chunga committee thalheng in kipa thu kahin sei ding ahi. Chule, tu chunga hi, ajun pastor pan ahin sei in. Houbung tucha ho jong, pontho tah in ahung pang uvin. Kipa um tah chu tu chunga, tu chung i program u hi nahon nahet lou u hi. Keiho, ahe ho hi. Canaan Bible a kisei banga, Canaan kho a mopui bol uva tabanga chu kagel u hi. Committee hin, neh thei hi, ineh jou lou diuva, kho ong le, sakha va kipoh thei ong kipoh ding tia hi kachoh u le. Lhacha hon, in suhtopi, in hoppi lele hin le. Neh thei hi tamtah tah ineh uvin, li vei ineh u hi. Hijeh hin, lhacha ho chunga kipa thu kasei in, pontho tah a hung pan uva, mipi ding. Gelna a, dap lheh jongle, neh ding don ding ho in gonpeh na chung uva, lhacha ho chunga jong committee in kipa thu kisei in, amaho jal in Pathen thangvah uvin ahi. Chuban le, chowkidar pa Pu Jangthang le insung mite ahin, chule mic operator pu ahin, chule church usher ho ahin. Amaho jousen jong pontah a pan ala uva, aboina chana, phatseh a available ahi jeh uvin, amaho chunga kipa thu isei uvin. Mic operator pu jong. Aboiya ti dan chu. Light athi le, akhel lele hin, mi jouse suhtoh diu hin, chule lhacha pu jong, tui ho, pi ho, boiya hong le. Tui kah hong jan hi, date 1 jingkah ama hong chu. Khovah masanga hi ama hin, tui in sempeh u hin. Hichan geiya pontho tah a eipanpi ho chunga committee thalheng in kipa thu kahin sei in. Achuban le sports a tu chunga sports a mo eipohpi ho, mopohna ngansena hung kinei, Pu Kamboi ahin, chule Pu Ngamminlun ahin, adang dang ho ahin, phatecha a sports eitolhahpi jiuvin amaho chunga committee in kipa thu kahin sei in ahi. Chuteng le, tu chunga hi kihouna dungjui uva, committee kihouna dungjui a, tu chung Christmas hi, kipehna a, ei le ei kipehna. Voluntary a, Christmas man ding kiti ahin, hichea hin. In bula hung kipe ho jouse chunga kipa thu isei in, hiche bana chun sponsor akihong in hichea ahin. Avel in program eitahpeh u ahin, chuban le hiche seh hilouvin, tuchung Christmas a banga kigen ho, tin ho jouse hi Pu H. Letkhulun, Houbung Treasurer pu le a insung mite in Pathen mina eipeh u ahin, tin peh khatna hi 2300 man ahin, apeh a hi isim a le 30 val hin aman a ikhohna chun 80000 val man ahin, hiche hi Houbung in tuchung Christmas a hi iman u ahin, amaho jal a hi dap ithoh lou u ahin, hichun amaho le insung mite chunga kipa thu isei u ahi. Aban le Pu Jamlim Haokip le a insung mite, amaho hin jong tuchung Christmas le New Year a hin nehthei nehna nikhat sponsor eibolpeh uvin, chuchu dangka 15000 ahin. Hiche seh hilouvin, tuchunga hi committee hon nehthei lahna ahilou le gari bhara transportation a hi sum kasumang lou u ahi. Sikicha kasumang pouve kiti le kajou kasei diu ahin, auto sports nia hiche lai kah la mai mol ho le lena auto vang chu kamang uvin. Adang hi Pathen lungsetna tuchunga hi transportation a hi sum kasumang lou u ahi. Ipi jeh ham tile, Pu Jamlim, Committee Treasurer nu le a inneipu Pu Jamlim in nehthei ho jeng jong tuni nikho jong free a eigapohpeh u ahin, nehthei hi thum vei kila ahin, gari ki reserve ding ahin le 6000, 7000, 8000 lang lut ding ahin, amaho in hiche free a eipohpeh u ahin, hiche in tun lai in committee in jong amaho jouse chunga, amaho insung mite chunga kipa thu kisei ahi. Aban le Pu Nekhulet Haokip le insung mite a konin nikhat nehthei nehna sponsor eibolpeh uvin, asuma dangka 15000. Chule cha khatvei donna eipohdohpeh ho, akhatna, abana Pu Seilin Haokip le insung miten jong tu chunga hin dangka 10,000 eipeh uvin ahi. Christmas le New Year a hin, asum a chu keiho khut dungjuiya chu ni ni sadon na eipohdoh uvin ahi. Chuban le, Pu Letboi Osipa le insung miten jong tuchung Christmas le New Year a hin dangka 8,000 eitohpeh uvin, hiche chu amaho jong sponsor in akila in ahi. Aban le nikhat na, nikhat khat na cha, nikhat hilou a khatvei sadon na eipohdoh piu adang ho chu akhatna Pu Ngampao Khongchai le insung mite, anina Pi Hatning Sitlhou le insung mite, athum channa Pi Ngaining le insung mite. Amaho chenga kon hin nikhat veivei sadon na 5,000 eitohpeh uvin. Tu chunga sponsor a eipanpi ho jouse chunga kipa thu seilou lou kisei in ahi. Chuteng le department level a lamkai ho jouse chunga tuchung hin committee in kipa thu kisei in ahi. Ipi jeh inem itile choir eilahpeh u ahin, chuban teng le khovel na a chu department level a kinganse ahin, janlhah in nute hon jong sei tauvin, committee ho mitmo chu nute ho in sum lona nei uvin aphatna khat jong um ngal in. Nute ho ahin, pate ho ahin, nungah gollhang ho ahin, phatecha a committee hon ngansena kinei dungjui uva lolhing tah a eimopohpeh na chung uva kipa thu seilou lou kisei in ahi. Sunday school ho jong labung ahin, Bible ahin, decoration a home decoration eibolpeh jiuvin, department le neh thei phat phat cha a, nilhah seh a thohpi ho jouse chunga kipa thu kisei in ahi. Chule, tuchung sports kiman nauva, first day, day one nia special guest a kikou ho, Pu Thongpao, Gollhang Ginkholen, akin Tua, ngailut, tunung tuma ding jongle, houbung sunga, Pakai mina jo chana eipanpi kit nalai dingin jong, temna kahin nei kit u ahi. Chule, first week, sorry, date 1 a pat a chu star khai ding kiti ahin, hiche na dinga chun tia kon in star khat ana kingaito in, hichea hin date 1 nia hin ikhaidoh peh uva. Hichea star eisempeh u gollhang mi li ahiuvin, akhatna a Lunminhao, Haopu, Jangkhochon, chule committee secretary pa hin, amaho jousen kithoa, houin gate na kitah khu, hiche star khu, ni thum ham youth eisempeh u ahin, hijeh hin amaho chunga tun lhah in committee in kipa thu kisei in ahi. Chule, koiman ahet lou, ahivanga aumlou hithei lou. Houin sung ahile kot kikhah thei ahin, hall insung ahile kot kikhah thei lou hita jeh in, mic ho ahin, chule thilkeu tamtah um ahin, chu jouse eina tup peh uva. Gollhang mi li mi nga lang in, nilhah seh a, no helou a, nilhah seh a, jan a hi, lai, gih jiu ahin. Ten chomcha hung thip ta diu vo. Chate ho chung langa ho lungset tah in chomcha hung thip un lang. Koi tobang sei nom a le ka phat kona phat ka pe ding ahi. Chule program committee, tohkhompi program committee ho jouse chunga kipa thu kahin sei in ahi. Angeina a chu, ahilou le, kivaipoh dol a chu, chairman, secretary, treasurer, PP chu kilheng jongle, PP chu kilheng hen ahi jongle, tohkhompi ahilou le committee member ho hapanna jal a chu tuni chan geiya hung kiche ahin, amaho jouse chunga hung kipa thu kahin seijin, amaho jal a mitmona chu hung kilang ji lou ahi, tin tun lhah in keima in amaho chunga kipa thu kahin sei in ahi. Chuteng le, tu chunga hi projector le multimedia, multimedia kati uvin hichea hi YouTube ma live a kilha khat ahin, ani chan a, projector ahin, hichea dinga hi nan Gollhang Gen Kho ahin, ama kithopi dinga Gollhang Seikhonheng, Gollhang Seitinthang, chule Gollhang Lunminhao. Amaho cheng hin tu chunga hi eikithopi uva. Soh kei uvin, kipa thu jong hin thot uvin, chuban le amaho jong tahsa in pang hih u jongle, tu chunga kimanchah ho jouse hi, apat pat na live a vet lou in, tua jong hi kei thusei jong hi amaho tua a vet ding ahi. Gon ho jouse chunga kipa thu kahin sei in ahi. Chule, tu chunga hi, Hanang ipi um jongle, eikithopi jing u, committee ho hin, chuban le, deacon gon ho hin, chuteng le, pate, phat phat na, lunggel hin ti ho jouse chunga tun lha in keima in, keima chan in, achung uva kipa thu kahin sei in ahi. Anjo a kipa thu kahin seina kasei vat khat chu, sports ni a, eiho police station a kona, Pu Jangkho, OC pa kon in jong, chini kg 20 eipeuvin, ama chunga committee in kipa thu kisei in ahi. Hiche na ban in, tu chunga, decoration a dinga thil hin topiu. Pu Ngamlin le insung mite in, lace pon than ni eitopiuvin. Tua maiya kimang ho hi ahin. Chule, natoh seh le athil kilah, kimang jing, houbung mi ho ahin. Pu Neka jong, ama kalbi jong kimang mang jing ahi. Hijeh hin, athil le lo kimang ho, houbung mi ho jouse chunga kipa thu kahin sei in. Chuteng le, atum peh in tun lha in, keima in, private in kipa thu khat kasei in tun lha in, committee in ama chunga. Ama hi tu chunga hi, chunga dinga farewell manna chunga hi. Ya, kong vin ni na in, seikhel, seival, seivat jong tamtah um ding hin. Avan ho jouse alhingset nei lahpeh un lang, kaseikhel ho jouse chu nei ngaidam un. Hiche chu keima phat hung hin. Tun hiche toh kilhon in, amasapen in, tun lha in, ngailut thilpeh in, committee in kipa jal in, ngailut thilpeh in, mi themkhat hi kahin pe nom in. Amasapen in, eiho tu chunga speaker pu ama kahin kouvin, hiche hung pehpeh ding uvin, keiho committee ho lah a dinga hi, tutua hi, ahen pen a kanei u, Pu Apau in hiche hung pehpeh diuvin kahin kouvin, chuban le pastor pa in jong hiche hung sanpeh ding uvin, Pakai min in kahin kouve. Hiche bana houbung tucha ho chu gotsa a um dingin kahin hetsah ahi. Kakipah uve. Tu chunga thupi ngeitah nei seipeh nau chunga committee in kipa thu kahin sei uvin, maban teng le Pathen in namathucha jing tahen. Abanin tu chunga lhacha eipanpi ho, nute ho hi mi nga ahiuvin, amin in phone sei kate. Nu Lun Hohoi, Nu Lun Hatneichong, Nu Lun Lhincha, Nu Lun Helam, chule Nu Lun Kimneilhin. Hicheng se chu lungset tah in stage langa in neihung dinpeh u lang, chuban teng le tu chunga church chowkidar lhachapu Pu Jangthang ahin, chule mic operator a eipanpiu Pu Khaiminlin ahin, amani jong hung dindohpeh paipai ding uvin kahin kouve. Hiche bana usher ho jong kipa thilpeh kapeh diu ahi chun usher ho lungset tah in gotsa in umpi ding uvin kahin hetsah ahi. Usher ho jouse ready a um ding kahin. Lhacha ho chu lungset tah in langa stage langa hung ding mong mong u. Hiche lhacha ho eipeh ding uvin, houbung secretary pa kahin kouve. Houbung secretary pa in, hiche lhacha ho le mic operator chule houbung chowkidar pa thilpeh hi hello ring bolpeh ding uvin kahin kouve. Kibol masa bou. Hello. Asunga hi Nangho gel sanga mantam jo um ahi. Lhase, lhase uva tu chunga hi lim kan kikappi diu ahi. Abanin tuchunga church usher ho. Church usher ho lungset tah in nangho jong langa stage lang hung kaidoh, hung dinpi ding uvin kahin kou uve. Church usher ho chu akhatna Gugun, kahin kou uve. Golhang Demgugin, Golhang Seitinthang, chule hiche hi Malanga hung dingdoh peh un lang, hiche handover hung bolpeh ding uvin, nute chairperson nu kahin kou uve. Golhang Hencham lou ham? Golhang Hencham lou ham? Tuchunga hi Muchomang Hung, tua hi prize kahin hop masanga, kipa thilpeh joh ahi. Kipa thilpeh kahin hop masangin tuchunga 31st nilhah a neh ding changlhah eisempeh uva, nute ho jouse chunga kipa thu kahin sei in. Nute ho bong bong chu changlhah meh meh nauva chu nilhah chu lammo leilou um ve ti thu jong kija in. Aha meh dan dan u chu man le va hi in. Aha kitoh thu ho tuchunga chu changlhah chu neh thei lou ding ahi. Atui dan le aman dan hi chan ding chu hitia proof ga bol ahi. Hiche eisempeh ho nute ho jouse chunga kipa thu kahin sei in ahi. Chuban le tuchunga hi department level a hi adih tah chu committee in nidang lai phat ding lai sanga chu ngansena kihapeh uve, amaho jong pontho tah a eipanpi uve. Akhatna khovelna ahin, anina sports ahin, pontho tah a chunga budget diuvin committee in kagonpeh nom uvin ahivangin sum umlou jeh a chu amaho budget chu amahon kigon kit tauvin tin, kalunggel uvin vang chu kana gonpeh uve ti jong chu kasei uvin tin, committee thalheng in kipa thu kahin sei in. Hiche tua thil kahin peh ding hi ipi hiding ham tile, tuchunga hi choir seat lou ho hi secretary pa in ahin ve in ahile, abonchauvin them asauvin, pate ho chu first ahin peuvin, nungah gon ho chu best choir ahin peuvin, nute ho chu champion ahin peuvin. Hiche prize chu tuchunga hi committee hon kahin hopdoh diu ahi. Aban le hiche seh seh chu hilouva prize hi sports sang kahop kit diu ahi nalai. Sports kiti tenga le hin tuchunga chu thil khat ahilchen ve le. Goal seh kiti, goal nop kiti lou hin sports chu chu ve le chu nung na. Christmas goal seh kiti, goal nop kiti le vang chun prize kibol hi lou khoh lou hi. Goal seh hin ahile, kitenna um tina hi jeh a chu Kitetna um jeh a chu kitetna chu prize hung kisem ahi. Hichea hin, tu chunga prize ho chu kan phon ding ahin. Volleyball a chun, women volleyball a chun, champion first chu nute ho ahiuve. Aban le men volleyball a champion chu pate ho ahiuve. A group A, B, C um jongle, a department level a kibol hi a chu, numei volleyball a chu nute ahin, pasal a chu pate ho ahin. Football a chu final kipeh lou vanga chu gollhang ho kipe ahitai. Avelin sei kate. Football jong chu day 1 nia kibol ahin, day 2 nia chu ball peh ding umlou phat a kibol lou ahitan, lamkai ho a kona thu kija dungjui chun. Aban le, ahivangin pate ho penalty a jo jeh uva chu amaho chu pate in champion kipe ahitauve. Hia chu tu chunga hi sports a chu second umlou ahi, prize a hi second umlou ahi, aboncha first bou ahin, volleyball women a hin, men a hin, football a toh hin, chang thum sese chu kahin hop diu secretary ihung dinpi ding u touve. Pa thilpeh a eihopdohpi ding uvin, tu chunga nehthei eipoh lele pinu, nehthei eipohpi pi jeng u, treasurer nu, Nu Lunlamnei kin kahin kouve. Department level a chairman, secretary hung dingdohpi ding uvin kahin kouve. Pate langa hin, chule nunga gollhang ahin, nute langa hin, stage langa nihung dingdohpi kit ding uvin kahin kouve. Avel vel a sim le, 10,000 val ahi. Hung kigol to vo. Nunga gollhang ho, youth department ho lungset tah in prize pe ahi. Natoh nang kikim hi jongle hen prize sanna pe ahi, nei kikimpi ding uvin kahin tem uve committee in. Chairperson, chairman, secretary umlou ahile, work committee ho mi ni hung dingdoh piu le kipa um inte. Pate ho a jong chairman pa umlou ahile, committee ho mi khat penpen hung dingdoh pi ding uvin kahin kouve. Sum hi atam jeh a hi mi ni ni kangaichat u hi, naphut jou lou diu jeh a chu. Tahtah in tu chunga department lamkai ho, department ho jouse chunga kipa thu kahin sei. Hiche toh kilhon chun tun lha hin mi jousen prize asan ding kadei u ahin, hia chu tun lha hi mipi a dinga prize khat kahin gong uvin. Hiche prize eisanpi ding uvin mi kikou le la, nabon uvin stage na hung le chun u. Stage hi natoh masat pen nikho chu ana chim ahin, hia chu nangho jouse nakikou, neichot chimpi kit uvin tin nakikou, kakou talou diu. Ahivanga ibonchauva i prize u chu ipi ding ham tile tun lha hi nehthei nehkhom diuva tunia chu atum beh a special Special neh thei ka ki-ol doh le hin. Ipi ham jong chu kihon jong ka het lou lai oi, neh thei mo le het diuvin chi chu. Mipi jouse chunga kipa thu ka sei nau, committee ho in kipa thu ka sei nau le. Mipi jouse prize asan cheh ding ka dei nau hi chi chu hung hi ding hitan. Achaina pen hilou lai in, jingkah a, jing nikho a kimanchah ding thu khat kan nom kit e. Tarik 3, lha 1, kum 2019, jingkah teng le hin, nungah gollhang BYD ho jouse le, committee member ho jouse, chule houbung tucha ho, houbung chowkidar te, mic operator pu, chule nute work committee, pate work committee, nute work committee lah a chu anchang dong ho jong. Aban le men work committee, houbung auditor ho jong. Jing nikho teng le hin natohkhomna inei diu ahi. Hiche natohkhomna hi pung ijat a kipan ding ham? Jingkah pung 7 a kipan ding ahi. Pung 7 la hiche ahi. Kipa an kong khat ho le, nute work committee ho hin, nei honpi ding uvin, pate work committee le committee, Christmas committee le New Year committee ho kitho thei thei kitho dingin kan hetsah in ahi. Ipi hijongle mihem hina in tu chunga bolkhel, seikhel, lhinglel abah tamtah um intin hijongle, Pakai minin idol jouse kingaidam utin, tu chunga ithilbol ho jouse hi, kum danga chu nangin hiche bol in hiche nei bolpeh khutin khatin kiti hi, tu chunga hi, ei le ei kigelna kipe ahin, tu chung hin committee thalheng in atum pen, achaina pen a kipa thu kasei nom chu. Eiho jong, mi tabang ihi tauve, ti chu committee in kaphondoh nom u ahi. Katina pa chu ipi ham. Seitho hilou ei le ei kigel in jong Christmas program nomtah in mang uvin. Akivat macha be hel in sum in pe uvin ahile, committee ho in jong phatecha keicha in program sungin avat macha be hel in thil kahin gong thei uvin, nangho jouse chung ahi jeh in. Achaina pen in nachung uva kipa thu kahin sei in, tunung tuma teng jongle, tuchung sanga hoi jo le pha jo a Christmas henna ipi jongle, thanom tah a ipan cheh ding uvin kahin sei in, ahung lhung ding kum 2019 Christmas le kum 2020 New Year imuto kah uvin Pathen in hinkho damna phat pha eipeh jing tauhen, kakipah e. Lenkhom jong aban a che kai diu ahi tah jeh in, Deacon Pu, Mission Secretary Pu Oipu Lamphao, Pathen in khom phat jong sa, eichaisah jeh uvin kipa thuseina le lenkhom a kipa banjopna dingin taona eimanpi uvin tin, chule chadonna dinga jong taona in khom, an khom pai pai le tan ahi. Ahithei ahile, tuni lha a interest kati chu. Kihoulimna hi ahat behseh a le tulha lenkhom i thao nom poi ta kila de. Christmas in man uva pat a tuni lha chan a Pathen in damna eipeh uvin, Pathen koma kipa thu sei u hite. Phattheina le chamkimna eipeh uva, eingailu uva hing ding ka Pau themtah ka Pathen. Mihem tahsa thisan in keiuvin kakiloikhom teng u le hin, natna le satna lah chung chung um thei ahi. Chuche jouse a kon neihoidoh uvin. Kum 2018 Pakai pen nikho le kum 2019 New Year phat bih ho jouse hi mihem hina kahin ngaito uva, lamkai hung kilhengdoh chang ho hi Pakai hitah chun lungthim le tha in sekhom uva, nangman neimapui uva, aphat bih chang ding ho jouse le abih bih a hung kihom khan ho jouse le aphat cha ho, ja toh um ho jouse lolhing tah a nangman neiumpi uva, Pakai tuni lha a phat chaina chan geiya kum thah jong nalhacha pu in nathu kiltah te ho eihil nau le eiseidoh peh nau hi. Houbung miten Pakai, Ogin a ngai hilouva, ogin chu kalungsung uva hi cheng ding jenga, ging ding jenga, nangma toh umkhoma, nangma toh hingkhoma, kum lhung keiya hi kakiloikhom nau, namin theng lou hi, nalenggam na katohkhom nau, ita chu houbung mite hi alen aneo Pakai nangma in aseidoh chu chang ho hi kaginpi uva, kahinpi thei uva, kikhelna dihtah le Pakai, nangma loupina dihtah chu neimusah cheh diuvin lhasam pen hi hon tujan in. Ama ogin thal thip jongle Pakai nathu hi manglouva kalungthim sunga kachin ding ding theina diuvin, houbung mite jouse lhagao in nangman neiumpi diuvin nahin kataovin ahi. Nangman phattheina chamkim neipeh nahou hi uvin Pakai. Katohdoh le kaseidoh le, jouse chu Pakai nangman neipeh nauva, namin thangvahna kapen ahi. Phat chomkhat hung lengkhom kit ding kahiuvin, ka Pathen. Tahsa thisan hing kahiuvin, kakiloikhom nauva hin lenkhom kati teng uleh, kalungthim uva hin Pakai, nangma loupina hi kadalhah uva, leiset nopsahna hi kanei nom jiuvin ahi. Hichu hilouvin, nangma houkhomna kakaikhom u le lenkhom kati u, nathu ahi cheh cheh, nathu hi aloupi ji banga kahin man uva, giltah le Pakai nangma toh kinaitah a, phat chomcha kahung lenkhomna diuva hin, nangman lhagao in neiumpiuvin tin nahin kataovin ahi. Mihem kahiuvin kakiloikhom teng uleh hin, tahsa thisan hing kahiuvin, dangchah thei lou kahi thei pouvin, gilkel lou thei kahi thei pouvin. Hichun kagil u kel in kadang u chah jin, nangman neihesoh kei, neimusoh kei uvin, aphat cha kaneh diu le kadon diu Pakai. Nangman nalhacha ho, houbung tuchate ho, namanchah a aphat cha cha ihin sempeh uva, tuni lha achaina chan geiya dinga jong Pakai, nangman meisel a kona nahoidoh a, dam a kona Pakai damtheina napeh a, hitobanga chu namite hijat hi tahsa danglouna le oivana a Pakai, nangma vahchoina tha le jung kasem thei uva tuchan a namin loupi kachoi thei ho hi, leiset nopsahna le mihem hina golnopna a kaman hilouvin, nangma kakinaina le nanga dinga kalson vena ahithei louna dingin, tujan in lhasam hatlou tah hijongleng, phat chomcha kahung lenkhom kitna diuvin, nathu hi Pakai agil in, nala hi agil in, hiche jouse hi keihon kakampah uva mo seisei hilouvin, giltah a kalungthim sunga nangma toh kinaina phat chomcha hi nangman lhagao a neihin mapui diuvin, namin theng loupi pana kathumna ho le thangvahna kadeina ho a kakilna neingaidam in, kathum khao ma soma khat eipeh ding chu ka Pakai Jesu min a katao ahi. Amen. Ajoin kaphong tan, tuni lha hi ipi le eiho interest a thil ibol diu ahin. Tua hi akhoh tah khat aum kit in. Tuna lenkhom lamkai ding nu, nungah Beinei hi ama jong ahung hung tan, malanga ahung ding doh piu ni kipa um inte. Ahile, nahon gel leu chun, itia tuchan gei a thu kisei nalai ham nati diu hin. Athu amin lou la la hung doh thei lou ahi. Tua hi joi sap diu ahi. Salam dia hoi special a tum ga hel na chan pau hel khat. Aboi jep jin. Ahile, ahile. Kum thah eimusah upa Pathen koma kipa thu isei hih lai uve. Khatvei beh joi sap u te kati hi. Ajeh chu kum thah ni kah jong chun, masanga ibol doh jeh u chun joi sap hi. Levang ta joi sap ding ti. Ahile, hitia sei diu ahi. Malanga nute ho lungset tah la ho san lo kai ready. Kisuhalna thu khat gasei inte. Malanga nute ho la malanga stage a um sese hen. Damsel a gati oi. Kum thah. Eimusah u. He, kate, no. Pa Pathen. Pa Pathen. Thangvah in. Ibonchauva um hen, iti diu ahi o. Tua kasei kit e. Lenkhom ahi, ichep lut pai ta diu, kisuhalna tua hi. Asei sei idin diu, itle to pai pai diu o. Ti diu le, nachah den de ta nahi. Tua one, two, three, ti le nahon nasei diu o, amahon asei diu, amahon sei, amahon sei, ibonchauva um hen, iti diu cha. Han ti loi kho lou, hen ti loi kho lou, choi dei dei sei diu cha. Two, one, two, three. Are. No, mi na su mo cho. Ngai, ngai. Tun ha kei thu ngai lou lou chu lenkhom thasea ka lah le. Ngai le. Tua hi, tun ha lamkai teni hi. ISTV Kuki program chomcha ga ve khom u te kati e. Tua hi keiman Miss Venilhing Misao interview kan bol nom in. Nungah Venilhing. Ka he kha poi ti sese na khut dom vo. Chinu hi ka he kha poi ti sese. Hello khat le ni la ve. Kipa me. Ama hi 2009 a pat a Sunday School oja panga tuni chan geiya pang nalai. Ama hi na khat choi. Ahile, nungah Venilhing tunia hi keiman thil neo khat kan doh nom in. Lenkhom lamkai a na panna hi ijat vei hitam? Tu chunga kati. Ni thum vei. Ama hi lenkhom a, lenkhom lamkai a panna hi thum vei hita ahi. Program committee sunga hi a senior most experience one chu ahi ta ahi ama hi na. Ahile kipa me. Lenkhom lamkai a thum vei na hung pan ta hon a. Na hin mudoh dungjuiya mipi hi iti um le, lenkhom hi nom a pha dinga na gel em? Keima lunggel dan in mipi jouse hin lung kitoh tah in vahchoi la kisakhom hen lang, chuchu khat hin tin ani na a, Kan doh di di ve pute ngai. La kisah pet ahilou le, lengkhom pet le, koima chan mobile phone hi thamna thei le kati. Kipa ve, ati kan sei lo ta. Ahi chu ama lengkhom lamkai thum vei pang hita, ahoimo na san mudoh ta chu na. Nasa lou a tam mi tamtah tou. Amin la sa hin ai ti khoi ti khoi hin lou ti khoi lou chu. Tuni la jui bol lou lim ti na hi. Kipa um lheh jeng in. Abana kasei nom kan doh nom be khat um nalai in, nom masa pou tin. Ahile, la phal se dan hi nangin, na hin mudoh dungjuiya, iti le pha dinga na gel em? La phal hi akisem, vahchoi la kisa, la phal kisem pet le hin, thupi khoh tenten ahilou ahile, thuphon hi la sah puma. Ka sei kit lou, mi na sa ta hi. La phal kise dan hi. Keima gel dan in, lengkhom kibol a la phal kise pet le hin, thu khoh tenten ahilou ahile, thu kiphon dan le kati e. Achi chu keima nung jan hita jong chu ha bol in kabol e, ahivangin tua pat kibol dan ta hen tin pha kasai. I het thei na vang. Lenkhom kibol pet min la sa ta hile la. Tua hi ti ti ni ba he, nupi ho hong loi pe la tho ko. Sei lou di ti nai ti la. Diam. Ale, min la sa pet le tama chu so khun nai nu vang. I dei u le bol thei thu, sei va chu, ama lunggel a vang chu la kisah ding le na, thu dang dang ha sei dan. Ye, kipa um lheh jeng e. Aban kit na, ahile, lenkhom lamkai a thuvei na hung panna sunga na hin pudoh dungjuia, lam hi, lam dan hi iti kibol le, pha dinga na gel a, lam hi. I lam u hi. Lam dan hi, sei ji he. Phatah a lam ding. A lam tekah banga lengkhom lam ana lam a, tun athah ho, a lam nom be be te a, aga. Oi, kum wa tu ni chan ya hi. Kan se dan hi kitoh a, kem ko ta dan hi kitoh a, i lam thei lou lai u chu. Lam i ti mana hi, mo den i mana. Mun dang a mana ku ta de. Lai lam hi. Chi hi, i khantouna lah uva, i lhahsam nau. I khantouna lah uva, i lhahsam nau. Tua an sei chu ti chu. Mi ana lam sam chu la, nang na che ten la, ipi ra phat ten chu na kimo pat hi lo. Na loi tu loi pat ita siam la, vei lang sam, jin lang sam, ven lang pan ta. Tai, ichan kilam a, a lam kha lou kiu se te ba ba ji na. Chi chu kipa amen tu en, nute ho lamkaina hi lenkhom la. La sa jong hi tu chu ai thei le, la ni ham chu vel ni ham kisa jong khongai ji ji la ji chu lamkai nu nan sei banga la sa pe le thu tamtah sei hoi bol ta lou ding ahi a chu hung kikhongai ji ji ding ahi. Chule program achomcha hin phong pha nge lam ding dan kan sei ding ahi. Amasapen a Sunday school beginner le primary ho lam ding ahi. A ko la nu kha la mo hi ta hi lo ko lo e. Aban teng le junior class a pat a intermediate 1, intermediate 1, 2, 3 lam lou ding. Ya, junior class to intermediate 1 lam ding. Aban teng intermediate 2 a pat a senior class lam ding. Aban teng le minu mipa 1, 2, 3 a lam chai ka lam ding. Aban kit teng le tu chunga hi nungah gol ho hi a kihesim thei pon ja chu. Iti lam tham khat na BYD Elpida House. Elpida House le Agape ho bou lam ding, adang lam lou ding. La kihilna, jut dia ana jao hi jong chun la min chu house a um soh kei hi, nol mo lou ding hi. Aban teng le BYD Peace Tea House hung lam ding. Chuchu, amasa i ka gon tu masa na ding ding. Vahchoi la sa ding tu chan kei. Mi thum min ahung kipelut tan, tuni la hi mi tamtah min kila jou lou ding ahi, lou boisa lou ding ahi. Tuin, nute ho in, la in lamkai uvin tin, bonchai sa diu, la sa lou um popo le, la na tou doh, ko la tou diu ahi. Hiche sunga hi beginner class to primary, Sunday school beginner class le primary ho na hung lam diu ahi, tun la hi la lamkai ho nute hung na ipi tau ding ahi. Ngai un, ngai un, ngai un. Hilai a ka chu hi mi thai hi. Kum thah kipapi nei a le. Dukandar. Dukandar kisol in kum thah kipapi nei a mithai packet nga hin tu in. Staff khai masa pen ama ahi. Hichun Pathen in, a dukan phatthei boh hen lang, Christian ahi khen in ama phatthei boh hen. Amen. Amen. Go. Hello, one, two. kive pa chu. Sipai lai su. Abana Junior 2 a pat na Intermediate 1 chan. Junior 2 a pat Intermediate 1. Alan ding Junior. I kalenna gam leiset hi. MGL kiti khat a ban ban ni. Aolun chu. Are. 130 subscriber. Lampi a ding hi. Nang kon lang. Lampi a ding hi. Ball ve hoi tin, ball ta, ball ta. Ai, la ti na. Alai khun kitung lou hoi lou lou. Alai khun kha vei. Register a stand. Register na hi kipol lou hoi lou. Space chunga common kan la hoi dia, nang pa kan sa ni. Nang pa. Sunga. Hello, hello. Kipa uve, tunu te ho itoupi uvin tin, chang ho koma, memento ni kihom mo. Ani, ipi dinga thum chu. Khai, khai, khai. Nalam man uva chu eu ni dinga permit nakipe deh lou pu chu. Thip ta, thip ta. Nangho cha nachan masat diu, na eu uva le tua nang kipe lou lai diu. Thip ta. Chalang ve ho. Kampi number le kihom ngal lou la, amin vo ji am thei e. Hi ve. Von ho heng kho sin e sat te. Hai ta, ta. Tuin suna memento na kihom chu thum avanin, mi thum ho chu ipi dinga ana kipe lou ham mi tia ahile, akinganse pa bol hi. Akinganse pa in ana bol hin lou hi, ama chu koi ham tile kei kahi. Hicha bol hin chu kei kahi, mi thum ho chu Pakai min ngaidam kahin thum in. Ahivanga, anu kha ana chanu hi neo chom lou ahi. Thupi dehset jo ahi, tin nei sanpeh uve. Pu Thanglen toh Pastor pa lungset tah in chia bani, ahung jong hana ipi lou diuvin Pakai min in temna kahin nei. Chujou phat teng le, Christmas committee ho hi, Deacon Board hon jong, apontho thei behseh uvin ahile, kipa thilpeh hi neocha hung la khat peh ute, kipa vetsahna ti ahi jeh chun, Pu S. Leknu, Houbung Treasurer pu le Pastor pan chu jong chu, aban jong pu pai dingin in bot pi na chu kipa min te. Chai don diu ahivanga eu lou ding. Sahom ho jong kino lou ding, ibon a idon thotho ding. Lopna na hop diu ahi kino lou ding. Ele nga hong pi masa ta. Kila so ta na. Amen. Na ngai lang kichanin suna, avelin, sitona ni, hi, chatam lou, le, ko na kila diu tante. Khatna hin, KBC Senator Salem le Saparmena, KBC number 4. Memento, hiche hepina, memento hi Pu Seibai Haokip in houbung kivaipohna dungjuiya, Adih dan Pakai tu. Acha, mo thu bai de. Term ni, 2015 to 2018, Vincent Auditor, toh mun Pathen cha kona, toh kipapina jal a kipe ahi. Pathen in ama le insung mite, Pu Seiboi hung ga le kipa min te, Pu Seiboi Haokip. Abana hi, Henry Haokip, ama jong hin sim da tang kating, 2015 to 2018 kisun jong le, term ni tina bou kisei hi vang ama kum sot ta pang oi tai ti chu kasei nom ahi. Abana hin, houbung lhachapu Chowkidar pu ama jong langa hung doh le phante. Ama hi akum hi het uvin, kum 2005 a kipat a, 2005 a kipat a 2018. Ni gun chu tai ti chu, hepina a kipa thilpeh ipe u ahi. Umlou le, Pi Nengkim Mam, ama chu mong mong le vang phale ti hi la. Lim kila ti chu. Ahung e, ahung e. Pu Jangthang lungset tah in, ga nga jeng u te. Ahung e, ol tah le thupi tah in ahung e. Theng nom be khat. Memento a hin Sunday School oja ho khat ani jong hi 2015 a kon kisun jong le Sunday School oja ho hen lang adang phet khat hi kum 2012 langa kona hin pu jong um ahi. Jong le term ni na chu 2015 kipe thu ahi. Lim kila nam ni tai. Ayo. chomcha lang na ngai u tin. Christmas, ahilou le New Year Program Committee ho. Amaho hi, pasal um thei ding un. Kikhelna khat an pudoh un. Achung u kipa thu kisei in. Tuchung in project khat um amun. Ajou in an seidoh tauvin. YouTube a mun dang a mun a thei u. Houbung dang hon anei u. Eiho inei u. Nai. Chule hall kisah dan le kisem dan, decoration kibol dan ho. Ana tom tham dan ho hi. Akiven, kum dang sanga. Hichan geiya kon tho ding le, hichan geiya natong doh ding ahi le kigel lou hi. Akiginchat nau kalval a, napha, thilpha an toh doh jiuvin. Achung u kipa thu sei, kipa thu sei hi, kisei sei le tamtah sei ding dei na. An kei toh Houlinsang a non last a lam ding thau nom dei chun. Hichan chun ana sei, achan, kipa thu kasei le chan chun ana ngai ding mo. Asa ro khan oi. Hiche thil lim chai nai pu lang. Chule, pastor pa jong, achadon kho thei jong le, chomkhat hung ding kit in tin. Amasa penpen in. Pastor pa hi ken hin peng kading. Gen, ko jong kiti e. Nungah Lhailunnem. Nungah Vaineiheng. Nungah Lhailunnem. Nungah Vaineiheng. Mano. Gol, gol ni kigol u. Program committee ho hi, akipan a pan a lim kila go. Kila man lou hi na. Tua ticket ho prize pe na lim kila go hi. Kei le, kei jong, ka jao dai dai. Program committee kai lou vang a chu. Mipin kipapina. Tuchung ho lungset tah a san tam kimanchah ding ko. Tuna banin vahchoi la khat ga ngai pai ngal ngal u hite. Nulun Hekim le Nulun Nengcha in vahchoi la khat eisahpeh u le phante, amani hi official a ana kipesa ahitai. Oh, lang chu ina ti mong mong ne. Good. Plastic chair khat le nin choi be vo. Min la sa jou teng le. Ai, chi ho, kingai neo hi behseh lou a, kipa thusei, kipa thilbol ti ho. Jong le khut ga beng ji ji u te kati, kipa vetsah ne. Thua nu ne hi va, maron to na chon ni ham, phat lou chang lou lou khut a beng. Tua hi le, na lamkai ho jong neh thei na nalai vin, kasei ma banga chu kilo lou pen, cha jong chu, cha ho bon ho vin lang, asan ho jong chapang ho chu, alang behseh ho chu, akhoh poi e, khatvei nivei na jep na diu tha kipe mai hen, na jep thei diuvin. Tua hi chanu Kimnunhoi. Chanu Kimnunhoi la khat eisahpeh kit diu ahi. Hiche bana hi itih le ahung kilha ding chu kahepon hijongle. Aman angaichat dungjuiya vahchoi la eisahpeh diu chu. Golhang Lenminlal jong gotsan ana um intin. Tuni ha hung hi thotho ding ahi. Chule, mipi langa kona V, la deilhen VZM. VZM hon Pakai taona chu sa dingin ana kium uvin lang, iti le hung kikou diu vang chu kasei thei pon. Nangni hi gotsa nam dingin Pakai min in hetsah le tepna kahin nei jin. Tun, chai don jong kasei um toh, phang neo neo bol kasei uva i eu ding u, hichu bol doh sai u tin jou teng le, atha sese, changa ho sese na che lou, min tin hon phatah le hon bol ding ahi. Tun chanu Kimnunhoi, ama hung tan e. Beng jiu te, kipapi vetsahna kabeng ji hi ve. Chi, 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 chi. Kipah le jingin vahchoi la ni kijom thei ngai tauvin. Amasa chu hile, kei hoilam a che tange. Khangthah ho in a het lou diu chu la hi 1978 a chu Khingnu tua vot bunga um Khingnu Gospel Voice Team a Khingnu na nasa a long play a hon kitha a Saitu area hi anung ui the jing ji. La gei ta ahi chu la chu. An sa do hon in Nengcha le Hekim sunga kipa thu kisei in. Abana chanu Kimnunhoi le aloinu in, henu ka ngai pen e, ka lungset pen e, tin sapeh uvin, lungset jong aum in, ngai jong, angai in, akingai nom in, angei in, akingai nom in, amani jong kipa thu sei kit uvin ahi. Tua hile, la lamkai ho jong cha, jong chai tauvin. Chule, chahop jong hi akisei lam chu ahi mai mai tai. Tua hi lenkhom in bol ding u lam, phat chomkhat hi kijom thim a la hin sah diu ahi ta. La lamkai hon la hin lamkai pi pai diu ahi tan, hiche a hung lam dinga, tua hung lam ding ho sei nge. Intermediate 2 a pat na senior class chan gei ho sese lam ding ahi. Intermediate 2 a pat na senior class lam ding ahi, nangho sese chu hung doh tauvin tun. La kipat masangin hung doh tauvin. Intermediate class 2 a pat na senior class. Avel vel a kisei lou te tai o. Nute ho pha. Thangkum kho akihei tai. Thangkum kho akihei tai. Hai kida, mong le rin ko rin pu ji. Oh, ka vahchoi ding Pakai. Jal chun Pakai. Ei puilut in, chungvan laga. Oh, jei Pakai. Hilang ko, amo na dei le lha, dei lou le lha lou e. Thangkum kho akihei tai. Hai tina, bung leng in kol hin pui jing. Oh, ka vahchoi ji Pakai. Theisa kahi. Hing le louna pul tai. Lungset in thanei pen song long nei kun. Oh, ka vahchoi ji Pakai. Lungset in thanei pe ve. Chu thisan jal chun Pakai. Nei puilut in chungvan mun lal na gam. Oh, ka vahchoi ji Pakai. Hing le louna pul tai. Lungset in thanei pen song long nei kun. Oh, ka vahchoi ji Pakai. Kipa uve, kipa uve. Tua ban i sah jom pai diu ahi. Minu mipa, mi 20 chan lam thei in, adang ho chu ajo teng le lam ding. Minu mipa, alam ding sese hung dingdoh uvin. Minu mipa saina. Tua chu ina nute ho lamkaina hitan. 267, hi leiset gentheina gam ahi. Minu mipa hung dingdoh uvin, amasa sa 20 chan. Gamnom ka ngai chu. Pakai sem gamnom chu ahi. Hinna thingphung lim noi chu. Nisa vah jong ngai lou. Na gamnom ka ngai je. Hinna lal thengpen, Pakai Christa. Hei, na morning, na thisan chun. Na gamnom ka ngai je. Jitin, namtin Pakai le khole. Tamna le, lupolna kama. Nei lunin, salen phat noma. Lopina vala, nang kangai chu. Kipa me, kipa me, tua lam ho chu, tuchan geiya dingin number one ahi tauve ti chu. Akanseu chu kala khat khat hung kitoh mo jong la kitoh thei tai. Alam ho chu kipa thu kasei e. Tua hi, Tua hi minu mipa 20 chan ma hung lam kit e. Amin kisei thei lou e ho. Ading a lam kisei sei ding doh mo, minu mipa up to 10, 20 numbers. 20 chan a kila ding ahi, minu mipa. Lungvan kam nati. Lungmong mon lamtin kachon e, 17. Minu mipa 20 chan. Lunghel, lungdon jong hi vang tante. Ahipoi, Golkim in lunghel abang chom poi. Ka abang chom poi. Oh, ka gam ngai chu. Mi genthei, keima le na ding chu. Heng tho cheu te, lunghel jo. Chu Pathen, damsel chan. Lhagao khomuna chun, ei jong i galen ding. Leiva bangin ka leng thei le. Leng tange, Thangmansang lam joni. Calvary lhangthing cross chunga ka chung e. Ka tou jing tange. Oh, ka gam ngai chu. Mi genthei, keima le na ding chu. Khomuna, leng lang bol kimi. Oi, chu. Chung Pathen, malsawm in um sel ta. Oh, ka gam ngai chu. Lungmong on, thangtin ka chon e. Lungmonna, hung koi deisina. Oh, Pathen na ka thangtin chi tange. Ka kit talou ding. Oh, ka ngai chu. Ka tou jing tange. Oh, ka gam ngai chu. Khomuna, leng leng bol kimi. Lunghel, lungdon jong hi bang tante. Ahipoi, bol kimi lunghel abang jong poi. Ka abang jong poi. Oh, ka gam ngai chu. Hen tho cheu te lunghel jong. Chun Pathen malsomin damsel chan. Lhagao khomun a chun eijop ding alen ding. Lei dalhau hite. O ka gam ngai chu. Chu second ala tauve. Kijin, lasa dan a kiven ahile. Mipi interest aum nalai in, kikhen ding thu kisei lai inte. Mipi interest kiti chu, mi atam jeh hilou a, lasa tam jeh a. Achua, tua lamkai nu in, lasa pet teng le, kona lasa ding mobile a kichim lou ding ti chu, amo seisei ahipoi, atahtah ahi. Tai, tua hi pon chawa sa khom diu ho. Minu mipa 20 chan avat nalai. Alam lou tang phim nalai. Minu mipa tun 20 chan. Hung kigol doh kit u le. Hung ding doh uva minu mipa. Tuchan gei mipi interest aum nalai le khom hi kibol jing nalai ding ahi. Minu mipa, minu mipa. Aumlou le nungah ko. 153, Ka Lungleng Vaikung le. Mun ong a jouse chu lam le thei hi, o, ba ba le le hi, lampi nunga. Lampi nunga ba le lou ding. La lamkai, kipa uvin, kitoh chat chat in bolpi uvin, tua a pa chin ahitai. 20 chan. Ka Lungleng Vaikung le, Pakai, lungleng in ka lungsunga. Lengvai, chate choldohna mun nalen na chu. Pa. Nei hilin aum chun. Nei gentheina kalen lai hi. Aloupi jeh thu hi. Vahchoi, na tah kei vel kin ngei chu. Lei gentheina hi. Lengvai jing, ka mit mau jing jongle. Hina lui gal, ka kai phat le lungset ka pan. O, eina lam ton ti. Lungdon, mitlhi sona bei tante. Aloupi jeh thu hi. Vahchoi, na tah kei vel kin ngei chu. O, chu muna leng chu. Henna, thuhim hi masei pouve. Pathen um le, keima na chu tongsa le la. Mitheng le seraphim. Auto, vahchoi na chim talou ding. Kidoh ta, kidoh ta. Kidoh ta lou mai. Achai, nada kei dia kingei chu. Oh, chu mun lhun ding chu. Gamtheng nom nei musah in. Jona, tumkau choi ta. O Salem tha, mukal ka ngah le. Hello, please, tu hi. Achai, nada kei dia kingei chu. Nei gentheina hi. Nengmai jin, ka mit mau jin jong le. Hina lui gal, ka kai phat le lungset ka pan. Oh, eina lamto ti. Lungdon, mitlhi sot vei tante. Loupi Jesu hi. Oh, chu mun a leng chu. Genna, thui mi masei pouve. Pathen nom le, ken ngoi lou chu tong sore la. Mitheng le seraphim. Auto, kena chim talou ding. Amen. Tua la hoi o thei mo ve. Tui la sa chu pati chan kan gen ahile. Salang Gambi number 1 ho to, Thanglang Gambi number 5 ho hi ti kimakhan le ti thim uvin hilou le. Nahung gel Pathen lou kimakhan lou na nei uvin hung pui, tim la kan nei ahi. Ahithei le kimakhan lou na teitei uvin hung pang leu chun pang ti. Tua hi, nute pate a achaina. Achaina na, ti chu, alo khen achom lam koi ta. Nute pate hung kichai chai ne, achom lam koi ta. Hiche dinga chu, VZN ho chu gotsa na nom leu chun, phante. Tun minu mipa alam lou lai mi 20. Alam lou lai mi 20 ngaicha. Alam pi kin ko ahitai. An phat hi akem ji, leilopna amang ji, o, atu le leilopna amang ji, tisa khom ni ve. Lasa lou ho chu, kikhen va le de, tia chu kive le le hi. Koi lai ni lasa lou tampi ram kan vet kit de he. Ahithei le, kikhop sot na ding no, no, sa moi. Minu mipa lam lou lai mi 20. Sipai kit ahi tai na hu loi. Mi nga ba le. Start. Lasa lhon, kipa lasa jing uvin. Adivin, Bova hen Salem thah nom a chu. Napui khom na ding hi ngai jin a kal ta thei. Oh, Eden thah nom a. Lungkhat a, Eden sa ho toh kilem khom le. Ka kipah nau, kimi pahchoi ta vinge. Ei state hi kai po vinge. Hat hi akim jinge. Leina ta amang jing. Leiset a kipana kim thei pon. Pakai hung leng in o. I loupi lhun sai. Genthei saten leiset gimna dalha o. O, Eden thah nom a. Na dinga thoteng chu gam chu kineppi. Ei kipana. Zion mipi ho le. Lungsetna lalmen chu. Mi loupi hung kilang ni chu ven chim pon. O, Eden thah nom a. Ka kipana kimi. Leiset hi ngai tapon vinge. Ei lungdon, lungjin hesotna jouse noiya. Lasa lhon, kipa lasa jing uvin. Adivin, Bova hen Salem thah nom a chu. Napui khom na ding ngai jin a gal ta ding. O, Eden thah nom a. sei ve. Tua hi mi phabep khat in kikhen ding a lal le jong le lungmon asa hih uvin lang kikhen lou lai diu ahi. Tua hi nute hon chomcha thao chol tah a kichol u te, chomcha kichol u diu tua hi. Committee langa kona thuphon khat um in tin, chujou teng le Vahchoila VZM akiphut tha hi le mo lo hi, akiphut tha, pal ti chu. Chomcha khat na ngai uvin, jing jingkah ding chu avel in pha pon in kati. Jing jingkah teng le hin, hilai pon hi jing teng ding ahin. Hiche toh kilhon a chu Nuva Gollhang in ijo chan uva houin sung le lang houin pan hijongle, ijo thei chan uva suhtheng dingin Nuva Gollhang jouse, gotsa nung lang jingkah le pung 7 teng le ibonchauva ikon soh kei ding uvin, committee a kon in hetsahna teng le hung kin ahi. Nuva Gollhang bana jing jingkah teng le hin hung koi ding chu, committee, Christmas committee ho jong hiding, aban teng le, bu hon ding tucha ho le nute work committee ho hiding tin, me hon dinga chu men work committee, chule, auditor ho jong hiding tin, hiche toh kilhon a chu jing jingkah teng le hin, natoh hi houbunga deacon board ho lamkaina a natohna inei diu ahi. Hijeh chun jing nikho teng le hin ngailut umtah deacon board ho jouse ibonchauva thanom tah a, chule ibonchauva pangcheh dingin temna kahin nei u ahi. Jing jingkah le natohna pang Jing nikho le hin natoh ding dan, lai koi ding ilo dem ti ho jouse chu deacon board ho mopohna, natohna, thakonna inei diu ahi ti chu committee a kona hetsahna le temna kahin nei ahi. Abana VZM ho chun Pakai taona la chu ahithei ahile achom lam in eisahpeh u le phante. Ha? La vang chu achom lam a kiho sah thei lou ahi. Tong le phat kino jai si ko hin, ahi sen sa ko. Amaho ansah jou jou teng le la solo ni nei nalai uvin, amani hi la salang la hung kilha te hi. Tuni lha hung kilha te na, alap ta lap lou dam jong kasei te hi. Salang veng ho hung kikhen te nga lal kei uvin chi hi, asah ban te asah ban lou lou kei hi. Mipi interest a um e, tu pung 9 hitai. Mi bang khat chu kikhen te nga lal kei jong le, achai nei ni lha hin lo mo na sa hi uvin ahithei le, la sah pe nalai uvin tin. Hung loi tau VZM. Vangchoi. Facebook na man lam lai a. Nasa di hong koi. Lut la chun um ding le. Hello. Facebook na direct na kaman lo pi. Facebook apps kaman. Time, time. Facebook a ve no. Ai, sorry, sorry. Facebook no khat ve. Kipa me. Kipa me, VZM ho chunga kipa thu sei ve. Tuna bana hi, tuni la hi kigel them lou vang le, alha se mui se im te diu ahi na Jesu. Alam lou lai tam behseh na phat la kitoi ta hi. Iyam ati la lou le, beginner la pat na primary ho, intermediate ho, kikhen na khat a choma kisem jong bai ahi ne. Chuti lou le, program ho kisumo de. Last langa ho hin. Au thang chu se. Pu, na lamkai ho, lan lamkai pi min tin. Pate nute alam lou, a phachom pi a min, a jong le chance pe tau tin. Ana na khoi tin, e wa ne i him chu le. Tun, PYD, Elpida and Agape. Um e, um lou, na hun ka tu o, kikou khel ye nen te. An khat a um ve a phai phai. Amaho lam te hi tun, Chungwan gama kahin gotsa ti, chate ho, a eu behseh tau, namaho sa ti, ni khat ga sao ti. Hicha eu tete ho chu, atup dia kikhen na sim ti diu e. Tun, ipi ham, Elpida to, Agape hung ding doh boi. Tu chunga lam, i mo lam lam lou chu, Pathen loupi dinga kalsat toh chat chat na lam ding. Hey, hung tao, hung tao, hung tao. Lakpat masa hung ding doh lou tao o. Elpida and Agape. Elpida and Agape hung dam voi. Nute le lamkai ho hahsa ne jong le. Pathen le chate ngailutna pang kit jeng ute, bonchauvin. Ajo a, ti ho chu kinan hao, khat cho le o. Tuna dang seo min kita. Kinan hao. Hung kihol ding bou lai. uvin, athum u kipa thu sei uvin. Tua hi ahithei le chila mama chu sa kit diu. Tua hung lam ding chu hile. Tua hung lam ding hilou. Chuchu khat vei sa phat diu hi jeh chu. Tua hung lam ho kichai chai le. Chokha langa, ajo a nungah gollhang chai ho pi ho toh. Tucha ho sese. Tu hilou ajo ding le hung lam diu hi. Tu hi. Ipi ta, Peace Tea House. Um am um lou ham na khut ga dong ve, Peace Tea House. Oh, amo jong phat phat am na ve. Peace Tea House hung ule, ala chu kikhel lou da, ala mo kikhel de. Hung ule, hung ule, na lam nom uva le, Peace Tea House. Ipi kisei lam ma chu ka het lou e, Peace Tea kiti e. Kisei ngai ti nai ti ba ha. Peace Tea House, hung ta, hung ta. Peace Tea hilou. Tuni a hi, akha se mu se mu jong le, Pakai mina thu hat lou a le, dan u hi, mi jouse, Chungpan gam a mama. Pha lou lou hi. Chungpan gam a ka in kosa. Ana ngai to ni, Pakai te ta le, ma le ta la to ta ta se ni to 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 to. mocha lou diu. Tua hung lam ding le, Chokha lama houbung pi cha ho le, cha ho, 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 ho. Ti na ko ho, hung ding ko vin la, ti ko to ka chu, houbung pi cha ho, sentence ni tabang ka sei lou le, ti vin amon, ti chan sei bai bai le. Tua hi sapte, time is life. Yo, hi tolo. Tulai, time is singing and dancing. Time ati chu, time is went far away. Vet nom tah jong kahi mai thei u. Abang dinga chu vet tah tah kahi mai thei u. Ka khopi hoi nasa um. Ka hoi um. Ka hoi nasa um. Amai ni hoi nasa um. Alai ai la hoi a hoi mo he. Ahi banga hin hoi sa chu na. Pi Thingboi, ama chunga kipa thu kahin seiyun, ama jong langa la hung lam le kipa um inte, ei le ei mo lou. Abanin, ka form u hi na, hoi chu na, ei hoi sa u hi, keiho ka hoi mo va ka hung hoi lou pha na. I'm sorry. Today I'm very happy to speak every people. Nunga nem kon che ei cho. Na ka hoi na ho hi. Just kipa thu kahin sei. Aniam jong hung lam le. Aman ting le. Kei ko na ta kha long ka nei ki le na la na. English a sei la windproof. No water. Iti ka dong beta. No water na. No water inside. Chu nunga joi sim kipa tai chu. Ka kipa he jing tukum hi. Kei dinga jong. The last. The last year. I'm so sad. Because the time is very, very wonderful. Slow. That's why. Please stop. Please stop laughing. If you can say something, then I don't know lang na. Please don't. Ijo tia la kin thil themkhat na. Bol di themkhat jong ka nei in, sei di themkhat ka nei. Ipi jong le nu te hon phat ipi va la kin jong ka sei mai thei hi. Ijeh chu kei dinga last dia. Ka ve na hi le, ka ve na no ka kile na hi le. Covid te jong le ti na ka to te hi ta hi. Mipi te ho la hi phat man tam ta ho kan man jong lou mai te hung hi ta jia hi. Ta hi ton themkhat kan man ahi na. Covid te vang phat na va le English tam ta hung kitho kit in. Khosung veng sunga. Pao la ham ja ja hung kitho kit in. Tuni ha ding hi chan chu in. Tin le, Hekim teni nupa hi in, pastor teni nupa hi in. Ngai Pathen thu la kong ko le teo. Pastor teni nupa hi in, i hung lam pi pi tin. Ajeh chu keiho hi, kaidong ta pong kahi mi non. Abang ei ve le vang chu ei ve se mai te. Khat in peng khai chot, khat in peng khai chot, ka pak that jeng hi. Hijeh chun kipana jal a Hekim hon jong, ipi peng in chot pi pin, Kim hon in a chot pi. Hijeh chun amaho toh hung lam khom ding e. Ijat nunga kon ho lam chu ka ve le ka thang ho se tan. Committee ho hung doh le phante lam ding. Oh. Ka sei khel lam le le ngaidam o. I'm sorry. Nunga cha, gollhang chahom ho jong chu jao mam. Chahom ho. I'm sorry. Nep le, nep pute nupa hon chun. Tu chunga kipa mana thilpeh neocha eipeh u hin. Ama hung lam peh u le. Ka ngai jing e, ka Ka jo mama. Yo, yo, kitoh tai, kitoh tai. Ai, kitoh lou khat la niam e. Dong tai. Pamele, tua lam ho jouse chunga kipa thu sei tua hi, la lamkai ho a keh khat hung lam ding. Chutah le ajo a chu kei kana lam man lou ahi ti pa te langa alam lou lai ho jouse hung lam kit ding. La lamkai a keh khat ho toh, pa te lam lou lai ho jouse hung lam. Ajo teng le, nungah gollhang langa, ka house ka kihai a, hoilai tam kihelou, ta lam lou lai jouse hung lam ding. Pate, in do, ta, a keh khat, la lamkai a keh khat ho lam ding ahi. Ai. No. Ai. Lai ho jouse jong. Gala lo tro khao ko. Khao ko. Na din pi lo la bu an so bu di. Ima jouse kagen e. Lunghel ahung nge jing. Napama, napama. Phat kipah um ahi, aw mi tamtah. Ihin pah lai chun tan. Hankho akeng jing e. Lunghel aum nge jing. Muthei kit ding chu hile. Nunui ngai ding kaho. Nunui bou kati ve. Kumlui toh ikikhen bou kit thei lou. Lungkhen jong chu ahinkho athengin kumlui toh alhon tan. Kipa e, tun chomcha, la lamkai hon ga kichol u hitin, ga kichol u hitin chomcha khat. Mipi jong chomcha ga hai dem u hitin. Ikikhen diu ham, ikikhen lou diu ham ti hi chomkhat lung ga gel khom ta diu hitin. Tua hi lunggel kiti, i eu le kigel thei lou jong eu hi toh. Kikhen diu ham, kikhen lou diu ham ti khat ga gel u hitin. Chukah chun, Golhanglen Minlal Haokip. Nunga Chongneikim na. Chongneikim Doungel. Amani vahchoi la khat khat hung sapi hon ding ahi. Amasa in Golhanglen Minlal ka kou uvin ahi. Adang tivin, na eu lai chan uva chu kikhen dinga alala na kilau ahi. Golhanglen Minlal asa chu, chu le Chongneikim Doungel. Langa school kom langa pa khun tin kap khoi ni chu ani chan kap kap. Golhanglen Minlal a tua asa hi athum bei channa hitan, mipi hon mak nan pe diu ahi iti am ti chun. Nahon lang chu as. Abol thei le khat kinei le kati ne. Hello, hello. Phat agilou jing le, phat lam jong um dai, hijongle, ipi ham, ana ngah ham lang. Tua, bangchauva kahin sah doh ding chu hile, Lhandampu lungdonna, ahin lhandohna, kahin sah ding ahi. Chongnei kin jong go sa nam le phat te. Pathen le chonse ho kah a sapna theina alai a Jesu ahin ta. Alai a Jesu hung ding kilou. Nam le nam, khang le chang le u le nao kah a, insung Tonsot pa thupin ro dan in alopi nge jin. Van le leiset le asunga chapna theina ding alai a Jesu ahung ding ta. Alai a Jesu hung ding kilou. Nam le nam, khang le chang le u le nao kah a, insung tin le houbung tin a chamna lhunna ding alai a Jesu ahung ding tai. Pakai na ngailutna, na natohsa pen chamna ka ngailu e. Nam le nam kihoutona in ka Bye bye, bye bye, bye bye. Alai a Jesu. Alai a Jesu. Hung ding kilou. Nam le nam, chang le u le nao kah a, insung tin le houbung tin nalungna ding, alaiya Jesu. Alaiya Jesu, hung ding kit o. Nam le nam, phung le sang le u, Kipa pinte, chongai tin dolan, ana tho han hitin, kikhet ba diu ta mipi, ma lan po hitin. Ajole, Pathen in eilungset dan in ti huisa nom uvem kan ti le. He nan ti vale sa ui khen diu he. Na thim cha le sa lo lai diu he. Live streaming a. Kap pi ta le, kipa ve. Tua hi Pathen in eilungset jal in ti ho na sa nom uvam? Asa nom sese he ti. Pathen in eilungset jal in ti te sao te o. Na ho lang vang chu, asu asa the the. Tu, nungah gollhang langa khatna, intermediate class hi jongle, senior class hi jongle, alam lou lai ho. Aban kit na, Elpida hihen lang, Agape hihen lang, Peace ti hi jongle. Kana lam pu hi se group ma chun jong, ti ho sese. Um am? Alam lou um am ta kasei ho chu. No, sese hung doh tau. Senior class jong alam lou lai, hung doh, intermediate jong alam lou lai, hung doh uvin lang. House Tua hi nute hon nahung ngailutna la. Lou lou a chu abol hung ha kit dei ta he. Tua lam ding kasei ho chu umlou ahile. Hilang hi touna ong a ya nungah gollhang ho sese la hung tou lha uvin lang. Ahiu hi nungah gollhang ho, chapang ho, hoitah het theina dingin. Nungah gollhang ho sese hung tou lha uvo chu tilou le. Helkhom hung kisuhmo thim tai. Hung tou lha tau chule. Alam ding sese la hung tou pai pai tau lam ding sese. Alam lou lai ho kati ho sung lou lou thom lou lou tau. Jerusalem, Zion khopi chu gelte mo. Amen. Start, start. Khompi atam, Themboinu. Lal le na dinmun umlou. Oh, lungkham le kipana Calvary. Kahung lage. Oh, nam jong. Kidang chom lou ve, min pom tini. Them uve, them uve, akitoh e, kitoh e. Them uve, them uve. Jerusalem, Zion khopi chu gel te mun. O mi Janel, Kelngoinu. Lal le na, mun hoi chu. O, Calvary a Pathen ngailutna. Maitua, kul ahi. Oh, nang jong sei le. Bala, nao banga ka na Calvary. Athil kap jing lang hon ji le, kap da na, mai kap le, tham ji. Ai, keng kap, kap, kap. Oi. Time. Kidang chom lou ve, chitin pau tini. Bala, nao banga ka na Calvary. Hallelujah. Hallelujah. Oh, ngailutna tai chom ngailou. Kipa, dap dap a hoi. Asei them le, hil them um inte o. Angailutna hi. Oh, nam jouse le. Bala, nao banga ka na Calvary. Kidang chom lou ve. Bala, nao banga ka na Calvary. Jerusalem, Zion khopi chu gel te mun. Oh, lungkham le kipana Calvary. Ahung lage. Oh, nam jouse le. Bala, nao banga ka na Calvary. O mi Janet, Kengmoinu. Lalena, Muthoi chu. O, Calvary a Pathen ngailutna. Ngaito, cool ahi. O, nang jouse le. Bala, na banga kana Calvary. Idang chom le me. Bala, na banga kana Calvary. Hallelujah. Thil them leu hen, hallelujah. Oh, ngailutna dai chom ngai lou. Pa, nopna pa hoi. Asei them le thil them um inte o. Angailutna hi. Jouse le. Bala, na banga kana Calvary. Idang chom le me. Bala, na banga kana Calvary. Kipa me tua namte chate lam ho jouse kipa thu seive. Akitoh chet uve, tu chung alam la lam ho chu kitoh loi ta ahi tauve. Tuin, ikikhenna diuvin, kiti le nanop nauva. Sahlanga ho jouse transfer hin bol un, halkhat hung kisuhdom in. Tijeh chun la khat le ni sah be nalai. Nop mo sei mo kikhen ding a le ho chu. Thomcha khat, athanom behseh ho ni ga gel utin, thomkhat na, khat le ni ga sah be utin. Tun, nungah gollhang ho lunghel khat ga hol chet kit utin. Ka lam vangin ka chim hi ka tha lam mong mong e. Kisei sei. Mi thum nangin akhut atungin. Khom behseh. Tua hi nute la khat an hol kit diu ahi, hichea chu. Mo nungah gollhang ho la. Mo doh ko le. Pakai ong in, Pakai ong in. Kipa me. Tua, ala chu khel lou lai ding oi sa tu ja bi lai min. Tua alam lou lai sese hung ding doh kit u le. Achu alam lou, tua jao lou sese chu, oh, tua jao lou ho. Ti chu, la khat gangtah beh khat hung kisoloi chan ding, no ta lam kit u. Tua mama chu. He. Kisa chim lou tua la chu. Pakai ogin khuma juvi. Leisetna me. Ite. Ahung na te. Alam so chu ya bai to. Hung tei di. Hung tei di ka he. Aman, attention te. Tuna hung tou uvin lang. Nungah gol ho hi, la lunglut tah a sakhom hi, la lam a lam jeng u la sakhom kha uvin tua hi. La sa nom ham, asa nom lou ham ti hi, la khat seh seh ga sa u tin. Amaho khun athi jouse kingam tai. Tua lenkhom ibol sot lou nau hi Christmas a kichai chai le service bol loi, training bol loi, asta le school kai loi, ikikhen diu ahi. Chijeh chu tu chunga hi kimuto jeh uva Pathen loupina dinga la sa khom chan khat extend ga bol u ahi no. Tun achaina jong hi mai thei jin khat sao hitin, hiche chu nangho interest hung kiven tin. Ami vang chu nalai hijongle, ajo lang iphong tauvin, mi tama kive lou ding ahi, la ma kive ding ahi, ti bang uva chu. Ami a kive lou ding ahi, la isa nom ham, sa nom lou ham. Hiche sunga hi minu mipa last chance. Minu mipa dinga achaina lam khat chomcha hung kihong in tin, nungah gol ho, vahchoi la sa tou muna, ichan a sa hom kive kit ding ahi. Tun, Mipi langa kona la thahna bolna in, Leilal pon lou, Leilal pon. Ti te chu hi, chi sa diu ahi. Khat va diu tai. Leilal pon loupi chu kemin te. Nu le pa te langa koi hijongle alam lou. Ko jong hi ahung mang loi thei hi. Nu le pa te last chance. Tua nungah gol ho la. Hijongle, Pakai Jesu keiya, Pakai Jesu keiya, holhai pha bang, kei jong kalang jong jong. Nu le pa te jong. Kei dinga pa, tonsot gam nom a. Nu le pa te ho dinga lam kimu kit te. Tuya ni ya, hoa te nu he. Tonsot gam nom a. Tuhin, ka min pengpeng, ten dong le. Hinei, ka min a sik ding le. eikaitho ding. Kamitlhi jouse thenglut inte. Molhoi pa bang, nang Jesu keiya. Kagolngaite, noi leiset a. Eidalhauvin kalung ahel e. Ijeh jongle kalungngai bangin kaum tai. Molhoi pa bang, nang Jesu keiya. Molhoi pa bang, nang Jesu keiya. Amen. Tua nute pate lah a jouse, ahile lamkai ho minute 2 tamai ga topi uvin lang. Lungthim a, as a leader khat or conductor khat hina khat nagel chu kan seidoh ding ahitan. Tuni a hi ipi, mipi interest a um ahile 11 chan hi kibol phot ding ham ti chu lunglen tah a gel a kigel lha ahi. Ahinla tu 11 lha ding ahitan, VIP langa kon avel avel a request hung tah jeh in, kei jong kachangset kating jou tapoi. Lamkai khat hi a 11 a kikhen ding nati a, 11 val a nei kikhoppi uve tin khonung le themmo nei chat da jeng lang. Tuhin, VIP hon deilhen dungjuiyin, Tila nungah lhingcha tua nupi. Aman farewell speech seila pi uhen ti khat sei sei ding tau. Nulut lhingcha Doungel. Hoiya um hitam? Ache tai. Ache jong la pha e. Nungah lhingcha, nungah kati a. Nulut lhingcha Doungel, aman phat chomcha eila pi diu ahi. Mipi jong 2 second kave na ahile, kipa thu neo khat sei ding kamu doh e. La jong salou a tuchan a tu ho chunga kipa thu kahin sei. Ajeh chu ipi ham itile, khop he ngailut mong mong. Amaho hina la sa chu bol thei behseh ti ahi a chu. Eia kitho den me. Tun, Nulut lhingcha ama. Ka ngah mu pet ta hi, ka nu, hol le, nu nai chin kihou kithol a phan ti. Pon jep an hon na, amani, pon ma bol a hi hon na, he so ke na nu te ho. Amani, ka nu nai. Ate, tan, pon jep kin a khat sa khat kan ko. Pai ta so, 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 khat. He, kati, i tin a ge kha, he chin. Kei a ka so, khat. So, khat, kei a so, khat. Ai, a hoi so, tua ko, si, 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 si. Ai, na, lu. Sei kyo hi, le ta hi, le lo le, ko ve tiang le, i pa tha lo ta. Ito kasi dati, I'm so sad that you said something is happening in my house. That's why I don't feel alive. Tuni ho hi ga sei ding ahi, lamna ti le na. Lam kol he so ke le na. Lamna khat hi aum in. Chi Vaiphei lam aum in, Doungel lam aum in na. Kigen lam aum in. Hiche themkhat ga le hau te o. pa hi number one ahi, U Domang. Ama hi Kipgen lungthim a hung lam. Ama na na. Domang lo la. Kau le na. Abana, Vaiphei dance nei chu, cultural dance nei na. Ni chu he dance. Abana, uni a. Hi na. Ka lungdon tai keiho Salem le na ka chen hi bang le vangse ka kisa. Keiho ve hi alam thei ka um. Tuna la ka haosapi um dan chu kan le. Ka lungdon kit. Ka haosapu vang chu, lungset khat ka nei thei ka tho na ta. Keiho, nu Vahchin ti ti mu lang kita ka nu Vahchin. Ka nu Vahchin. Tukum hi election hi ka kilhon hi. Thil khat kan sei nom in. Ka nu Mary san kei hi na dei lhan dan. Thil khat sei nom in. Sei them lou ta hi jong ka nu Mary san. Ama vang hi ei ngai lam lam le hi. Na si le. Vaiphei mi hi bou su na ma hi. So, ni khat ni. Pai na hung in na. What happened to this one? Pai na hung in tin. Hicha. Chichi na na hoi se le. Na le yo ni hoi so. Ama na di di min khe khe na na ko ko e. Mi na ko thei ta. Na ji thei a. Ti ka ji thei. Khe bou se na ji thei a, ma mo na na ji thei a. A bo na ka ji thei e. Hei, a pha ji nge na mu hu ti leo. Assembly hu he ta. Assembly ni a hi ama hi. Hung ni. Sa. Chu ahung hi phat na chu. Hei, thi ven. Kho ve la na pan ki de he. Ama la ma na din le na lim jong ho sha. Mi ke ke na, na ko, na ko le ta wa. Zo, sa zo in tin, aban le. Ka nu Neikim hi tui ho, tui a kiboi, keiho chapsang a kium hin tin na, nu Neikim a, nu Neikim hi tui a kiboi chu. Hen Neikim, tuni hi tui ahung ta he. Hu, kati. Na pa ka si ma pa su ta. Hu, ai, chu be le. He ma na. He ma kati, asu, atan. Ai, ti ba na. Seiboi. Sir Seiboi hi la hil thupi tah ama hi. Mi lunglut tah hi. Keiho nute ho hi, hin hil ji tauvin hile ama hi. Ama hi. One, two, three. Hey. Hey, hey, kilo ha. Hey. So, akipan so. Do, mi, so. Kai ta mo ke ten bang no, pin kai ta. Chai de uve. Ti. Do ka tia le do ho. Hoi la so ne ke ho. Na kichai de uve. Ha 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 ha. Na kichai de uve. Ha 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 ha. One, two, three. Anyone?